Jah, Vaikselt hakkab ju pihta. Tšau, Maila. nii, tšau, tšau. Kuule, kuidas läinud on? Põnevalt põnevalt on läinud Põnevalt, täna on munadepüha või mis ta on, ülestõusmispüha. jah, jah, Tähistad on ka jah. seda kuidagi oma perega või? Laps oli külas, tähendab, laps on praegu ka külas, nii tõi mulle lille ja siis tõi meile mingisugust sellist linnupiima seda torti, nii et mul täna patupäev, sõin ühe tüki torti. Assa. Vot, Mina ostsin jah. ka endale eile kohe sellise patu asja külmkappi ära, et on kohe, mida nokitseda. Ega see ometi jäätis ei ole? Tead mis? Jäätis, mul õde paneb ühe oma butiigi siin kokku. Ma tuletan, Maila, sulle veel meelde, et me juba salvestame, jah. Et Jah. jah, et siis, et mul on nüüd 2 × 5 liitrit jäätist kodus ja ma kogu aeg kutsun oma lapsi No, ka jäätist sööma, nii et oi-oi. seda ma kartsingi. Miks Seda sa ma kartsin, jäätisest et räägid? jäätis sul on. endal ka jäätis Ei kodus? no ma lihtsalt, no kui sa näitad nii, mul tuli kohe jäätis ette Ja mm.. jäätis on üks mu nõrkustest tegelikult ja, aga kuule, täna siis, teate, meil juhtus üldse veel nii lahe lugu, et me pidime kell 12 kokku saama ja Maila veel nii lahedalt ütleb, et ma ei tea, kas Soomes on see kell edasi lükatud või tagasi lükatud, et igastahes Maila oli kell 12 valmis ja mina teadsin kogu aeg, et kell 1 ja vot nüüd me siin olemegi siis kahekesi. ja mina võtsin juba kleidi ära, panin õueriided selga ja kirjutasin, mõtlesin, et mis jama on, nüüd ei vasta ka mulle ja läksin juba ära õue ja siis Merike saadab mulle sõnumi, häälsõnumi. Joh, Heidi unustas ära. Ja siis midagi. Tulin siis tuppa tagasi ja Jälle kleit selga ja kaapisin tuka sirgu ja kleit selga tagasi ja eetrisse. nii ta läheb ja, aga samas tegelikult meil oli Mailaga siin märtsi lõpus juba väike mõte, et me tuleks ikka siia iga kuu. Sest aitäh teile kõigile, kes te olete Maila müstilise maailma Youtube'i kanalil kommentaaridesse pannud ja ka minu numbritele kanalisse, et hästi vahva on kuulata. Et täname teid kõiki ja kusjuures teate, kui te ei ole käinud Maila kanalil, siis soovitan soojalt käia. Ja teie Maila kanali jälgijad, kui te pole numbrite keelel käinud, siis hüppake siia, sest seesama video läheb siis meile mõlema kanali peale, nii et siis ükskõik, kus te ka ei vaataks. Et igal juhul suured tänud teile, et olete olemas. Ja likeige ikka mõlemalt poolt, onju, mis sest, jah, et mitte topelt vaadata igalt poolt vaadake ja likeige, täpselt nii. kuule, aga hakkaks siis pihta. aga mis me teeme täna? nii, mis me teeme? Ma isegi ei tea, paku välja, me pidime tegema iga kuu prognoosi, aga sina oled ju ka teinud oma kanali peal prognoosi. Mina ei tea, mina fännitiitlit ei ole veel saanud, mul ei ole mingit fänniehed tulnud kuule, tänutäheks, aga no pole hullu, küll jõuab mm. -hmm. sina tegid ka ju enda kanalil juba selle aprillikuu ära või? jah, ja ma tegin ka ära jah. jah, Ma sest tegin mina niimoodi, et eelmine päev tegin kohe ja mm, mul oli nii aeglane internet, et nalja tahate kuulda, et ma, vaata iga kord on mingi teatud, laeb kiiresti üles ja seekord oli niimoodi, ma sain kuskil kell 3 valmis selle prognoosi ja mul tuli 2 tunni pikkune video muidugi. Ja siis ma hakkasin seda üles laadima ja vaatan laeb ja laeb ja laeb ja lõpuks ma ei tea, see vist oli keskööks, kui sai üles laetud. Mõtlesin, et sellist asja ma võtsin isegi juba wifi levialast ennast välja, telefoni selle asja peale panin, et siis hakkas kiiremini laadima. nii et ma ei ole elu sees nii kaua ühtegi videot üles laadinud, et see oli ikka mega ja siis, kui mina kunagi Youtube'iga alustasin, siis mul on ka kodus hästi aeglane internet ja siis vahepeal näitas seda mingi 15 minutit videot ja et laeb 56 päeva. issand, kui õud siis mul läks isegi hästi ma mõtlesin, sul on äkki kõik teeks hästi kohe nüüd või? järgmise aasta ennustuse ette, et siis oleks lihtsam. ja eks me siis võib-olla vaatame, kuidas wifi'dega siin lood on meil edaspidi, nii et meid on selles suhtes universum soosinud. et aga ikkagi jah. näete, jonni me ei jäta, vahet ei ole, mis väljakutsed meil siin ka oli ja see ka, et me siin vahepeal kelladega Mhm. paneme huupi. nii, aga teeks jah, siis täna sellist asja, ma tegin tegelikult väikse spikri ka. ahah, oo, mul ei ole. ja no sul ei ole, sul tuleb ju kõik niimoodi. mina ikka vaatan, ma natuke näitan teile spikreid. ma ei tea, kui hästi näete, seepärast mul on selline lastetahvel, vaata, siin hakkasin sodima. no eks te siis saate aru, ehk siis need on siis need energiad, mis siis mina näen, mis teid mõjutavad, sest see, kui me teeme nüüd Mailaga, see on veitsa teistsugune prognoos. see on niimoodi, et ma panen siit puusa pealt numeroloogilist sellist diagnoosi prognoosi mina panen kaardi ja ja mina panen Maila kaardi peal.
ja Maila paneb kaardi pealt jah, et siis soovitan kindlasti kuulata seda, mis ma tegin täiesti üksi, et seal on väga täpne see lugu. Mitte ei tähenda see, et see ei ole täpne, mis me nüüd hakkame rääkima, lihtsalt meil on mõlemal Mailaga, Mailal muidugi rohkem, minul vähem, aga ma ka ikka tahan sinna Maila kanti saada, et intuitsioon juba annab ka palju ja see kogemus mis me teeme, et minul räägivad numbrid hästi, Mailal räägivad pildid hästi ja Maila kannaldab hästi. Teate, kes ei ole veel Mailaga ühenduses olnud, mina soovitan. Kusjuures tead, Maila, ma niikuinii soovitan sind ka väga paljudele klientidele, et vaata. ja kes on kirjutanud mulle ka, siis on öelnud ka, et Merikese kanali pealt, nii et maru lahe. noh, aga ega ma ei kahtle üldse Sest mina. sest ega algul, kui mul ei olnud oma kanalit, siis oli ju sinu kanali pealt tuli nii palju tuli selliseid huvilisi ja nii armas. ma olen ka nii tänulik sellepärast, et üleüldse nii sulle olen tänulik kui oma kanali, et ma ikkagi võtsin sind kuulda ja ma tegin selle kanali, Mm. sellepärast et mul ei ole ka olnud seal neid negatiivseid kommentaare, aga vaata selle samase Puuduta mind saatega, noh, seal on igasugu räppi, seda ei tasu üldse lugeda, onju. aga ütleme siis niimoodi, et mis ei tapa, teeb tugevaks ja mind enam üldse see ei kõiguta, et ma olen niikuinii igasugusest tulest ja veest läbi käinud, et pole hullu. kõik, mis ei tapa, teeb tugevaks. Ja kusjuures me siin natuke eetriväliselt rääkisimegi juttu sellest Puuduta mind saates, et meil käis hästi lahe issand, tuur tahan ütelda, et selles suhtes, et mind kutsuti saatesse, õigemini Sirjega rääkisime kokku ja Maila oli natukene meil siin läbirääkimised, Maila pidi mulle mingi asja siin sebima ja siis Maila ütleb, et sa tuled Tallinnasse siis, et siis ma annan üle, ma ütlen, kust sa tead, et ma tulen Tallinnasse? ma tulen ka sinna Sirje kutsus saatesse. ja Sirje kutsus mind ka ja siis mõtlesin, et täitsa ja mega, jumala. et nagu sukk Ja ja saapas. siis ma ju ostsin ka Sirje kaardid, sest ma nägin ju jälle Sirje neid kaarte ju sinu kanali pealt, kui sa temaga tegid podcast'i ja siis jah. olid tal need kaardikesed onju ja Mhm. need halli varjundid. jumala äge, ma vaatasin ka, et issand, kui armas, nii hästi joonistab ja kõik puha. ja nüüd ma kasutan neid kaarte sellepärast, et nad noh, nii hästi-hästi toimivad, et isegi ma ei ole mitte ühtegi tähendust lugenud seal, aga ma vaatan seda pilti onju, et seal on ju märksõna peale pandud ja vaatan pilti ja värki ja hakkab seda infi tulema sips kogu aeg. et nii äge, nii et vaata, kuidas üks viib teiseni ja siis ma tellisin kaardid Sirje käest ja Sirje ütles, et kui äge, et sa kirjutasid onju, et kuule, kas sa tahad saatesse tulla. et no nad tahaksid, et tuleksin ja siis ma ütlesin, et noh, ma võin tulla ka ju ja siis ütles ka, et ammu on tahtnud kutsuda, aga kuna ma olen mingisuguses tervendajas kunagi öelnud, et ma enam ei tegele inimestega, noh, eks ma olen 2 korda öelnud ja siis ikka on elu tagasi lükanud, onju. ja siis ta ütles, et nad ei julgenud kutsuda sellepärast, et nad mõtlesid, et ma ei tegutse enam. nii et vaata, kui huvitav, Mhm. eks ju. Jaa, aga väga igal asjal on oma aeg, kõigile on. teada nii, nüüd Ja, on sinu kord ja et küll varsti on sinu kord ka, sina, kes sa nüüd ekraanidega seal oled. teate, ma ütleksin, ma kutsun üles teid kõigi, kes te nüüd kuulate, mõtlete, no mis teil viga ja teil on nagu väga hästi läinud ja ta. kõik on üks jama. Teil on kõigil see võimalus, võtke minuga ühendust, tulge minu saatesse ja räägime teist, kes te olete ja näiteks Maila võttis minuga ühendust. siiralt tänulik sulle, kallis naine. et kui ma tegin selle esimese üleskutse, siis Maila kirjutas mulle ka, et kuule, tšau, sa otsid vist mind. jah, otsin. oli jah niimoodi jaa, issand, kuule, nüüd ma sissejuhatuse tõin nii pikalt, teate, et tegelikult, kallid naised, mehed, aitäh, et vastu pidasite siiamaani. me vaatame siis aprilli energiaid ja mis sa arvad, Maila, kui teeks täna natukene teistmoodi? et tavaliselt on nii, et me läheme 1-9, aga alustaks täna 9-st, 9. grupp. jumala äge onju ma ei tea, sul ma on mõtlen midagi ka. minust külge jäänud On või? issand, aga ma ma teen ei. ka alati tagurpidi, sest ma olen ju vähk ju Okei. ma vaatan küll su kanaleid, aga tead, üsna kiiresti ma otsin sealt välja, kui keegi on kommentaaridesse pannud kalad, siis ma otsin kalad välja ja siis ma kuulan kalasid. ja, ja mul on ka mingi inglike tekkinud, kes paneb neid ajavööndeid. issand, kui lahe, ma avastasin ükskord. ja, aga siis tead, mul meil üks on see tuttav üks, et sinna kirjutas, et ajavööndeid oleks vaja ja siis, aga siis mul oli juba see inglikene olemas, nii et ma ei tea, kes see inglikene on. see on minu ingel. võib-olla on sinu ingel. ja aitäh, kallis ingel. me mõlemad jah, tervitame sind selles suhtes, et suured tänud sulle. nii ja äge. ma olen kokku leppinud, et ma ta nime ei nimeta, aga aitäh sulle, sa ära küll. nimeta jah. ja mina õnneks ei teagi ja
ja ma vist kommenteerisin ka sinna alla, et oi kui vahva, et sa aitad ka Mailat, nii et suur aitäh issand, kui armas. mm. -hmm. ja aga no ma ei tea, oli äkki vene keeles või? Hakkame pihta. hakkame pihta. grupp number 9, siis teie, kes te olete sündinud 9. päeval, 18., 27. et teid mõjutavad üsna huvitavad numbrid sellel kuul ja ma vaatan siia kõrvale, seepärast et ma oma tahvlile panin ja siis teate, ma arvan seda energeetiliselt, siis teil on niimoodi, et teil sellel kuul on üsna palju tööd ja mingisugused asjad sellel kuul teil võivad muutuda. ehk siis see, mis te juba eelmine kuu, näiteks märts mõtlesite, et millega te enam tegeleda ei taha, siis nüüd te peaksite sellega nagu lõppu tegema või siis teil juba midagi lõppes ära. ja nüüd tuleb hästi selline töökas kuu ja töökas kuu ei tähenda alati seda, et teil on raha roppu moodi, vaid see tähendab seda, et teil on tegemist hästi palju ja see rahaline ka noh, ütleme, tulem võib tulla aprilli lõpus, võib-olla siin mai alguses. ja armastuses, ma arvan, on ka selline asi, et teil käib mingisugune restart siin läbi. tervise suhtes ka, sellepärast et teil on hästi selline transformeeriv kuu. et ütleksin nii, et hoidke piip ja prillid, et kõik on teie enda hüvanguks, et selles suhtes, et uskuge ja lootke iseendasse, et teil on hästi tugev intuitsioon ka sellel kuul, kohe väga kõrge intuitsioon. Vot, ma ütleksin vist niimoodi, vaatame, mis Maila välja nuputab meil, kas meil lähevad ühte need asjad. mul on nii. alati väike selline ärevus ka, et On jah? ja on, sest ma ei tea, no võib tulla. mis sul sealt tuleb. ma arvan kahju, et mul ei ole, no ma ei saa selle arvutiga niimoodi teha, et oleks neid kaarte ka näha laua peal, muidu kui ma enda kanali peale teen, siis ma teen telefoniga. aga pole hullu, see kaart ei näe, aga jutt tuleb ikkagi. niimoodi, minul näitab nüüd selle 9 grupi kohta niimoodi, et jah, kuidagi kas siis ületöötaja või midagi on tohutu selline masendus ja tekib selline ummikseisu tunne. aga mingil määral on see hoopiski hea, sellepärast et teil mingisugune transformatsioon, uuenemine, mingi tervenemine käib ja, ja jah, täielik transformatsioon ja peale seda tuleb kuidagi selline hästi chill, selline hästi Mhm. mõnus, selline rahuseisund, aga valikute ees on 9 grupp valikute ees ja kui ma vaatasin, et millega seoses valikud on, siis minule täielikud uuenemised võivad tulla kas tööalaselt ja ka armastusalaselt. Mhm. siis näitab mingisuguste dokumentide täitmist, kas siis või suhtlemist hästi palju, ükskõik, kas siis kirjalikul teel või siis noh, suuliselt. et lahenevad mingid mured. Teil on sõpru, kes on teile sellised head sõbrad, kes on truud sõbrad ja perega seotud tuleb mingisugune jackpot, ma ei saagi aru, sest mitte ma ei saa aru, vaid see tuleb nii huvitavalt, see tuleb küll perekonnakaardi kõrvale, võib ka pere loomine, kellel siis on, kes on oodanud näiteks noh, et perelisa, eks ju, või siis ka esimest lapsekest, siis tuleb teatud selline teade, et oh jess, nüüd on see võimalik. aga näitab ka lotovõidukaarti niimoodi, et no võtke ükskõik, see ei pruugi olla ka ainult lotovõit, see võib olla ka ükskõik missugusest loosimisest, võtke osa. noh, näiteks ma ikka olen toonud vahest neid näiteid, et noh, käite Coopis poes on ju ja siis ühelt maalt helistatakse, et te olete võitnud auto on ju, mis iganes, ostke, mis tooteid te ostate on ju, aga ärge neid tšekke, roositšekke ära visake, vaid võtke nendest osa, sest 9 grupile näitab tõesti siin niimoodi, et lotoõnne, loosiõnne, nii et väga hea, laske aga, et väga vahva. ja, nii, ja sinu ma kord. siin ja ma täiendaksin veel nendest asjadest, vaata kui hea, siis sinu jutust tuleb veel inspiratsiooni, ehk siis siin vibreerivad sellised numbrid nagu 4 ja 13 numeroloogiliselt, ehk siis 4 on ka selline struktuur ja süsteem ja logistika ja loogika, ehk siis siin sa võid hästi jalad maas vaadata, et see, mis enne ei ole toiminud, siis sa nüüd paned selle struktuuri, et nii, rohkem nii ma edasi ei jätka, ma hakkan nüüd teise süsteemi järgi nagu töötama. ehk siis perekondlikult võib olla nagu väga palju selliseid noh, ikkagi ma tean, transformatsioon on ilus sõna, aga jah, selles mõttes teate, kui ikka lahku, siis lahku, kui töö on vaja lõpetada, siis sa lõpetad, ehk siis siin tuleb kõik nagu selge pilt. lihtsalt siin enam ei just, ole niimoodi, et no ma ei tea, see, mis on teile grupile number 9 nagu hästi omane, siin te lihtsalt nagu tunnete, et teate, mine huvaitit, ma enam ei jaksa, kõik, check, jah, jah, check täpselt. ja jah, ja nonii. see tuleb sellise ummikusse jõudmisega, see ummik on isegi hea, sellepärast et see toobki teile lahendused kaasa ja sellega seoses ka terveneme, ükskõik, kas see on siis hingeliselt või füüsiliselt või, et Mm, sellest transformatsioonist nad tõesti ei pääse. ja maru äge.
maru äge jah, sest mul tuleb siin vaata number 13, mis tegelikult tarokaartides on surm, et see viitab sellele, et mingisugune asi lõpeb ja uus asi hakkab ja kui sa ise pole valmis lõpetama, siis sinu eest lõpetatakse, siis sa mõtled, et oi kurja, et Mhm. laheneski nii hästi ära nagu. All jah, right, jah, jah. grupp number issand, kui nüüd 8, tahaks veel arvutada, ütle. siis võiks ju arvutada, mul on ju ka oma need kaartidel on ju numbrid, aga ma praegust lihtsalt ei viitsi, neid on nii palju. mul ei ole telefoni ka käepärast. muidu võiks huvi pärast arvutada kokku, et mis minu kaartidest number tuleb. äkki tuleb ka 13, aga las ta olla, järgmine kord võtame selle ette. Ja on ju? siis ma arvan, et me paneme korraliku tööpäeva hommiku 9-st hakkame pihta ja kuni 6-ni välja Mm. teeme jah, korraliku sellise teate, ja et alati ei jõua ära kuulata. jah, sellise teeme. Okei, aga lähme praegu niimoodi, okei. et Mhm. tead tegelikult võib-olla, kes seda teab, et vaatame, laseme asjal minna, te kommenteerige muidugi, kuidas teile sobivad need meie videod, meie koostööd ja võib-olla pakute ise mingeid variante välja meile, et kuidas me võiksime veel teha. Et oleme väga tänulikud. Lähme siis 8 juurde. Ma ikka jälle vaatan siia paremale, sest mul on siin see oma väike tahvlikene, ma olen siia väike spikrid pannud, mis numbrid teid mõjutavad. Ja teate 8, siis teie, kes te olete sündinud 8, 17 ja 26, siis teil on hästi vahva selline, kuidas ma ütlen, selline energia, teid mõjutavad 3, 12 ja 22. Kolme puhul ma ütleksin niimoodi, et see on perekond. Teil kas toimub mingisugune selline olukord, kus te saate üle pika aja kokku, isa, ema, laps on siis 3, eks ju, see on selline mõnus, lahe koos olla üle pika aja, justkui on nagu mingi väike vahemaa seal on, näete, Maila juba muigab, tal ka kaardid arvatavasti tulevad kuidagi niimoodi välja. jah, ja siis see, mis ma ütlen, et siin on vaja siis nüüd tasakaalu saada ka üks asi ehk siis sul on, tekib aeg-ajalt valik, kas ma lähen tööle, olen tööl või olen kogu aeg tööl või siis ma olen kodus ja kogu aeg kodus, ehk siis pane endale see balanssi, et selles suhtes sa oled nii tööl, kui sa oled kodus, tähtis, et see, et sa ei süüdista ennast. et siin mõjutab ka see number 12, mis on tegelikult selline hästi tugev loomingulisus, kõik need 3 ja 12 mõlemad on sellised loomingulised numbrid, et loovusega, nüüd on aias askeldamise ajad, et kas sa oled siis naine või sa oled mees, kindlasti tee seda, tee midagi sellist, mis sinu hinge rõkkama paneb. aga see, et ära tee seda selle jaoks, et teistele meeldida, et see, et tekitada selline vastik, selline tunne, et sa oled süüdi, sest need numbrid trigerdavad sind, sa tahad nagu kõigi eest nagu ära teha. No, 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 kindlasti mitte. siis üks number veel, mis sind sellel kuul mõjutab, on 22 ehk siis kui ma ei eksi, tarokaartide suhtes on see kas narr, aga sul võivad narr jah. ja võivad tekkida sellel kuul ka teate sellised uued võimalused, et paneb nagu silma särama ja mõtled, vau, appi, ei, mis asja, mina seda küll ei tee. vot lähed ja teed, sellepärast et teie number 8 ja 17, 26 olete üldse sellised hästi perfektsionistid ja siis selline väljakutsed on punane tuli ja et ei, mina küll, mis asja, ega ma mingi jobu ei ole ja ta, te hakkate kohe endale mingisugust jama keevitama, aga mis siis on, kui te lähete ja proovite? Teil võib olla mingisugune selline väljakutse, et teate, et vaat minge ja tehke see ära. mis teil kaotada on? seepärast, et seal võib peituda mingisugune, teate, rahalaegas. vot ma ei tea, aga mul on selline väga tugev tunne, sest teil on alati sõbrad ja toetajad ka olemas ja te olete ise nii intuitiivsed inimesed, et tegelikult vot tehke see ära. eneseohverdus kindlasti, et seda ei toimiks, mitte kellegi pärast ei lähe, vaid lähete iseenda pärast, teete mingeid asju sellel kuul. ja teil on ka selles suhtes hästi palju harmooniat perekonnas, kõik asjad nagu hästi. tähtis on see, et teie sees oleks hästi, sest te kritiseerite ennast väga palju. et seda ei ole vaja siis teha, võtke väljakutsed vastu. noh, tulista. nüüd on minu kord. maru äge oli vaadata ja kuulata, vaata, ma panin ju kohe kaardid välja, onju, et siis on hea vaadata, mis värk on siin ja et sa selle rahalaekaga lõpuks välja ütlesid, see oli maru äge. ühesõnaga mul kaardis siis näitab 8 grupile niimoodi, et ka täielik transformatsioon, aga kuidagi selline hea, kuidagi mõnus, selline hea, no hea õnnekuu isegi ütleks. ja seesamane kõik see esivanemate teema ja perekonna teema tuleb välja ja mingisugused võite täiesti avastada enda jaoks mingisugused esivanemate tarkused ja need iidsed teadmised või tarkused, mis võivad tulla, mis on siis põlvest põlve olnud. Kõik see asi, teil on tohutu kiire kuu ja kõik hakkab toimuma megakiirusega siin. ja siis seesamane raha, et see varanduse kaardi, varanduse kaardi, noh, kaart tuli ühesõnaga ka välja, onju. raha varanduse koobas ja
siis mingi rahaliselt on jah, väga hea mingisugune šanss, ma ei tea, mille kaudu, sellepärast et ma võin vaadata muidugi selle täiendava kaardi siia, aga mingisugused kõik nii lill ka ei ole, mingisugused mineviku haavad, mineviku varjud tulevad ülesse ja siis teil tuleb nendega lihtsalt tegeleda ja kahjuks võib mõnel ka tulla see raha võib tulla kas siis pärandusena või mingi sellise asjana, et mul tuleb see ka välja. nii, ja siis, mis siin veel siis on? Tervise olukord, tervis läheb paremaks, mingisugused unistused, mis teil on, võivad täituda, aga võib ka mingisuguseid saladusi välja tulla, mis noh, ei ole üldsegi paha variant. ja mul näitab ka sellist asja, et kellel on planeeritud reisi, siis teil võib see reis edasi lükkuda siin kaardist näha, võib edasi lükkuda, aga ta ei jää ära niimoodi. ja kõrgem kaitse on teil ilusasti peal, olete hoitud, kaitstud ja näitab tegelikult, et elu läheb teil kuidagi paremaks, paremat positsiooni näitab, paremat elujärge, loomist. vaata, sa ütlesid ka, et koduga seotud, et muudkui tahaks toimetada ja toimetategi ja lootegi ja paremuse poole, et teil oleks iseendal mõnusam olla. Ja siis, mis mul siin näitas veel? ahah, need allumised kaardid, hetkeolukord on siis tervenemine ja ikka kodu ja perega toimetamine, nii et noh, põhimõtteliselt sama jutt on ju, mõni asi on erinev ainult. no näete, kui huvitav, ma praegu tegelikult ahmisin õhku, sest mõtlen, nii huvitav, mina ju ei näe kaarte, eks ju, sina oled seal Viljandi kandis ja mina olen siin Soome kandis ja näed siis, ma kuidas olen need asjad. Tartu kandis. ai, Tartu kandis, sorry, Tartu, jah, Tartu. Viljandis ma käin vähe. no näete, Tartu kandis hoopis tüdruk, jah. ja noh, ja aga vot niimoodi nagu see asi on, sest Maila ei näe minu numbreid, mina ei näe tema kaarte ja niimoodi me kuidagi räägime, et selles suhtes, et pange jälle siia kommentaarid, kallid kaheksad ja ma hoian teie täiega pöialt, et teil kõik soovid täituksid. et nii, siis vaatame grupp number 7, et kes on sündinud siis tead, enne kui ma lähen 7 juurde, ma veel tahan ütelda, et kaheksatel on tõesti see 22 number ehk siis sa oled ju Maila sündinud 22 päeval, eks ju. jah. ja 22 on hästi tugev intuitsioon ja teie Mhm. 8, 17 ja 26, kes te olete sündinud, siis teil on see lugu, et te tihtipeale eitate enda sees, kui te tunnete kõhutunde järgi, et midagi nüüd tajusite või tunnetate või niimoodi. laske ennast lihtsalt vabaks, ärge kogu aeg stressake, et teil on see jah, ja kogu aeg ei pea kontrollima. ja usaldage universumit. just. nii, 7, mina kuulun sinna, vaatame, nüüd ma panen eriti Jee. head numbrid no tegelikult, mis ma ikka, ma valisin numbreid meile, tüdrukud ja poisid. tegelikult on see, et see kõik tuleb matemaatiliselt, need numbrid ja siis meid mõjutavad sellised nagu 2, 11 ja 21. ja sellel kuul siis on hästi palju, tähendab see meie, kes me oleme sündinud, siis meie grupp number 7, 16 ja 25 päeval. meil on hästi palju sellist diplomaatiat, meil on suhtlemist palju, uusi tutvusi võib tulla, aga võib-olla ka teemad tulevad naiste ja emaga, selliste nagu naisliini sugulastega võivad välja tulla. sellel kuul võib olla rohkem sellist nagu rääkimist, väljaütlemist heas mõttes ja muidugi negatiivses mõttes, mis siin vaadata, on siis see, et võib tekkida ka siin ego küsimusi, kus sa tahad hästi nagu strateegiliselt ennast väljendada. enne ütled välja ja siis mõtled, et siin tasuks ka natukene ettevaatlik olla ja kurguga võivad tekkida selles suhtes probleemid, kui sa ei ütle välja neid sõnu, mida sa tahad ütelda. ehk siis alati saab diplomaatiliselt rääkida. ja number 2 viitab ka sellele, et 7. grupil niigi on intuitsioon suht selline terav, iseasi, kas te seda usute või te ei usu, siis sellel kuul võivad teil täielikult avaneda mingid teised kanalid, ehk siis, mis ma ütleksin, number 2 energia kohta on alati see 3. kõrv, 3. silm ja siis teil võivad tekkida mingid nagu, saad aru, mingi lainega, noh, nagu ma ütlen nüüd Mailale, et saad aru, on ju et siin kõik toimub ja see, mis tähendab suhtlemist, võivad tekkida täiesti mingid uued väljakutsed, et kas te saate mingi pakkumise, kus on rahvusvahelise mingi kommunikatsiooniga seotud või siis te ise hakkate sellel kuul siis tegelikult õppima mingisuguseid uusi asju, mis viib teid justkui nagu teadmise poolest, sageduse poolest kuidagi ülespoole ja see on seotud kuidagi välismaaga. ehk siis vot sellised asjad, mis mul välja paistavad ja kiire võib olla.
suht kiire, selline väga palju sellist tegemist ja siin on vaja niimoodi, et selles suhtes, et kui tekib mingi väljakutse, siis kindlasti võtta vastu, mine, ära karda, seepärast et pärast on aega haavu lakkuda. tähtis on see, et võtta riske, mine, kogu aeg katseta. vist kõik. kurgutsakra, ütlesin, jah. kurgutsakra jah, oli jah, jah. mul andis ta enda peal tunda ka kohe niimoodi, mõtlesin, et huvitav, millest see tunne tuleb ja siis sa räägid kurgutsakra. räägi küll oli. välja. Nonii. jaa, nii minul näitab niimoodi, et 7 grupi jaoks tulevad sellised paremad ajad, et mingisugused ummikus osad, olekud hakkavad lahenema. et näitab ikka kuidagi hellust ja jälle sama asi, et mingi ema-naisliini suhtlemine, mingi emaga teemad saavad korda, siis energeetiliselt, võimselt näitab tohutut tõusu. et teil läheb nüüd järjest nii-öelda trepist üles minek, tõus paremuse poole ja teil tuleb hästi palju selliseid lahedaid üllatusi, mille peale te siis imetlusega üllatate, te hakkate nägema endaga rohkem sarnaseid inimesi, te hakkate selliseid helgeid, et teist hakkavad mööda nüüd minema mingisugused noh, issand, ma mõtlen kohe. no pigem tõmbate headust ligi endale, mitte enam halba. siis näitab Lenormandi kaardid ütlevad mulle siin seda, et koduga seotud muudatused tulevad, kellel tuleb kolimine, kellel tulevad muudatused, aga jah, tõesti kiire kuu tuleb. niimoodi, et perega seoses küll mingisugune väike selline katsumus või asi tuleb, aga ma ütleks, et see tuleb pigem sellest kiirusest. et vaata hästi palju kogu aeg on vaja teha, kogu aeg midagi ja noh, ikka kodu ja perega seoses. ja siis see on lihtsalt vahest tunne, et issand jumal, ma ei tea, kuidas ma hakkama saan oma asjadega kõigega. aga saate ilusasti hakkama ja kardinaalne muudatus ikkagi näitab valikute ees olemine ja peate tegema oma valikud, lahenevad mingisugused mured ja need mured, mis on siis valikutega seoses, siis näitab seda, et nagu sa ütlesid, et tehke ära, küll pärast jõuate haavu lakkuda. muideks ei peagi haavu lakkuma. siin näitab just niimoodi, et algul on üpris kartlikud otsused võivad tulla või no ei taha teha. aga kindlasti tehke ära, sellepärast et peale valikut näitab kuidagi suurema raha tulemist või kas siis läheb sissetulek parem. ühesõnaga, need muutused on vajalikud. Nad võivad teile tekitada küll sellist katsumust natukene, et ei tea, kas ma ikka teen ja mis neist saab, et ebastabiilne olukord ja selline maailmas, mis kõik toimub bla, bla, blablabla, onju. aga kui te teete ära selle valiku, siis see tulemus on teie jaoks parem, kui te oleks elus osanud oodata, et see on väga hea. vot selline asi tuleb. näete, tasub riskida ja ma mõtlengi nii huvitavalt, need sinu kaardid toetavad, et jah, kuna ma ise siia gruppi kuulun, siis nii palju häid oli uudiseid hea oli. kuulata küll. oli hea kuulata praegu tõesti ja soojendas mu südant. okei, lähme siis grupp number 6 juurde ja teil on siis selline hästi põnev kuu, isegi natukene mõtlesin, et kus ma need numbrid sain, aga no ju siis need on õiged numbrid, kui ma neid siin matemaatiliselt kokku arvutasin. mul oli matemaatika 2 koolis, et te teaksite, äkki lohutab mul lihtsalt. oli 3. kurja, ikka parem kui mina, ma ütlen. jaa, aga siin ma pusserdan nende numbritega, aga no õnneks on see, et lihtsalt on vaja kuni 22-ni neid liita ja lahutada siin, nii et ega siin midagi. no okei okay., teate, teil on selline kuu, mis arvatavasti tõstab teil sellist energiat, et te hakkate rohkem ennast kas tõestama, ennast rohkem näitama ja teil oleks vajagi seda teha, ehk siis ennast rohkem kehtestama. Te olete loomu poolest kuued sellised, kes tahavad alati kõigi eest hoolt kanda. see kuus on selline armastuse ja perekonna number ja teil on nagu pidev selline hool, aga nüüd sellel kuul millegipärast teil tekib tunne, et te tahate ise oma elu sättida, et aitab küll, ma olen rabelenud nagu piisavalt palju ja teete mingisugused valikud ja need valikud, teie numbrid on sellised kui 1, 10 ja 20 ja siin on teil selline, teil on loomu poolest teistega arvestamine kogu aeg ja teie enda sees võib tekkida selline mõnus ristiriid. aga mina ütlen, et kui valida, siis vali iseennast, sellepärast et siin number 10 jällegi tohutult toetab seda teie valikuid ja see on õnneratta number, ehk siis see, kuhu poole sa seda kaigast lükkad ja kui suure selle nagu kiirusega seda teed, siis seda kiiremini asjad hakkavad minema. nii et kui sa pikalt oled mõelnud, et vot ma tahaksin seda teha või toda teha, siis see kuu toetab teil alustada millegi uuega. loomulikult lähedased võivad olla šokeerunud sellest, aga teate, mina soovitaksin teil valida iseennast, sest number 20 ka, mis teid siin
toetab, on siis see, et võib-olla jällegi langete kaassõltuvusse, ohvriseisundisse ja teil tekib tunne, et oi, mis nüüd mina, et näed, eriti siis, kui tekivad mingid tagasilöögid sellel kuul mingite katsetega. pigem ärge rääkige kellelegi, lihtsalt hakake tegema ja õppige ka sellel kuul rohkem delegeerima asju ehk siis jaotama neid tegemisi, ükskõik, kas sa oled mees või naine. et tuletan siinkohal siis meelde, et no Mail hakkab meil kohe joonistama, siin tuleb nii välja, ma et hakkan arvutama arvuta, mis sa seal arvutad? nagu Ikkagi neid numbreid või? kaardinumbreid. ikka ei jätnud hing rahu, jah? Mm-mm. väga hea, ehk siis ja no niikaua kui Maila seal arvutab, tal oli 3 matemaatika, mul oli 2, nii et ma tegin kodutöö ära enne täna kui saame arvutatud. küll me pikapeale kokku saame need arvud. ja ehk siis vaata nüüd see asi, mis siin muidugi välja sellel kuul tekib, ma annan nüüd Mailale natuke rohkem aega, ma nüüd hakkasin natuke pikendama oma juttu. ehk siis see, et kui te tõstate oma seda tegevusprotsessi ja hakkate toimetama mingi asja kallal, ütleme siis niimoodi, sa tahad võib-olla hakata laulma ja sul tuleb see väga hästi välja ja siis sinu lähedased võib-olla tõmbavad sind tagasi, ütlevad, mis sina ja laulja, et ta. palun ära kuula seda, palun tee seda, mida sa oled kogu aeg soovinud teha hinges. ja see kuu on selline algatuse kuu ja see toetab väga palju. teisalt on ka see, mis ma ütleksin, et alkoholiga sellel kuul kindlasti mitte liialdada, sellepärast et see võib teie energiat lihtsalt ära nullida. see unistus jääbki unistuseks. ma ei tea, kaugel sa, Maela, oled? noh, alumine, Lenormandi, see on kokku arvutatud, teised ei ole, aga vahet pole. alustuseks hea küll. noh, niimoodi, mul tuli nende kaardinumbrite pealt tuli kokku 3, vot sulle siis palju nägid? suhtlemist. jah, särki-värki sobib. ja, nii, nüüd ma hakkan siis kaarte rääkima, jah? jah, räägi. vot niimoodi. nii, teile tuleb hästi palju muutusi. siis näitab, et teil on vaja puhata, taastuda, aga kuidagi ka hästi selline kiire kuu ja teil tuleb see puhkus ja taastumine isegi, te peaksite rohkem aega maha võtma enda jaoks, aga te ei tee seda sellepärast, et te isegi puhkate kiiresti, sellepärast et teil on kogu aeg kiire. rahaliselt läheb paremaks. siis näitab, et te peategi olema usalduses ja oma rütmis liikuma ka kuidagi, et ei tõmble, vaid oletegi usalduses, et lasete sellel, noh, vaatate, mis sündmused toimuvad ja lasete rahulikult energial ennast kanda, siis rasked mingisugused katsumused või rasked ajad saavad mööda. siis tulevad ootamatud pakkumised, millest te võite julgelt kinni haarata. et need ma piilun kohe pakkumisi ka, siis näitab, terviseolukord läheb paremaks. ootamatud pakkumised võivad tulla sõprade poolt, aga millega seoses, võib tulla tööga seoses ka pakkumist. aga et vaadake hästi läbi, et kellelegi muidugi ei meeldi, et teil hakkab hästi minema, siis natuke tuleb õelusklatsi kadedust ka juurde. aga et ei pea millegipärast muretsema, sellepärast et näitab, et oled hoitud, kaitstud, kaitseinglikaart väljas, kõrgem kaitse. isegi võivad olla inimesed, kes teie eest seisavad ja kaitsevad teid. siis kogu aeg läheb paremuse poole ja siis mingisugused takistused tõesti, mis on olnud siin varem, eriti naistele, üksikutele naistele. järelikult siis ma vaatasin ka ennem sellest kaardist, lisakaardist, et millega seoses, siis need, kes on olnud pikalt üksinda, need leiavad enda ellu siis selle õige kaaslase nüüd. vot, mul vaat, tuli selline asi, jah. vaat siis selline jutt joo, mul ja tuli samas, ega selline see asi. toetab selles suhtes väga hästi ka, et see 10, mis siit tuli välja, see õnneratas, see toetab teie tegevusi sellel kuul väga palju. kui ma nüüd ütleksin, kas paari suhte peale, kas mina näen, no võib-olla 20 viitab ka sellele, et sul võib tulla ja võib tulla väga selline, kuidas ma ütlen, väga südamlik inimene, kellega on sul väga hea vestelda. et kas leivad ühte kappi panna, siis seda ma ei tea veel. ärge igaks juhuks pange, lihtsalt jah, vaadake, jah, kohe ei programmeerige tasu ja rutata. ärge kohe siin tõmmelge, küsige. Skännige natukene inimest, ja, õppige tundma, jah, sest isegi kohdingute aeg on ju jumala ilus, et ei pea kohe olema kiired pulmad, kiired lahutused. näed, olge meie, rahulikud, aega on. me 2 vana professionaali siin anname jah, nõu praegu. jah, All right, lähme edasi, number 5. teate, viitele tuli hästi maagilised numbrid 9 ja 19 ja ma ütleksin niimoodi, 9 on alati numeroloogiliselt siis lõpetamine. ja see, mida mina teile siis viitele soovitan, 5 on siis need, kes on sündinud 5., 14. ja 23.
otsisin numbrit, nagu te nägite, jah. mul on numbrid siia kõik kirjutatud. Katuse alla tahan ütelda, ei, see on vist lagi eesti keeles, jah. jah, ja aga vot siis viitega on see, et te olete tegelikult hästi sellised kiired kogu aeg, hästi kiiresti seda, teist ja kolmandat. muidugi teie numbrite suhtes ka 5 on erinev kui 14 ja 14 on teistsugune kui 23. Teil on sellel kuul mingisuguse asja lõpetamine. samas on see, et teie kõhutunne on juba ammu midagi ette tajunud, et midagi peaks nagu lõpetama, see võib olla ka siis tööga, võib-olla ka suhtega. aga see ei tähenda seda, et nüüd piuh-pahv kõik asjad nagu niimoodi, see toimub hästi intuitiivselt, hästi rahulikult, mõnusate vestlustega, pigem mõnusatega. teisalt teine pool võib olla see, et hästi sõjakas, kannaga lihtsalt uks kinni ja kõik, tšau, kakao, rohkem ma ei viitsi vaata, et mulle piisas. Seepärast, et siin see number 19 hakkab sind niimoodi mõjutama, et sa võib-olla tunned, et sa oled kas maailma naba, selline superstaar, päike, kes kõiki soojendab, et loodetavasti oled sa just selline hästi hingeline inimene või selline lähened asjadele, riidudele sellist nagu pehmemas versioonis, aga endal tagakuklas on sul teadmine sellest, et sa tead, kuhu sa oma jutuga nagu minna tahad. sest alati kõik vestlused saab väga sõbralikult ära laaditud, ma ei tea, lõppfaasi. teine variant on see, et see kuu võib tekitada sinus hästi tugevat sõjakust. tõesti nii, et kannaga uks lahti, jah. selle kohta on üks venekeelne hea väljend, aga ma vist ei hakka siin seda ütelda. no niždali on selle lõpp, on ju, 3 punkti on niždali. et siin võib tekkida selline, et mis asja, minuga nii ei tehta, mina ei taha niimoodi ja mingisugune pettumine võib tulla ja kiirustades umbropsuga võib olla see ka, et kas sinuga lõpetatakse mingid suhted või sa ise lihtsalt mõtled, et aitab küll, et ja tasub kuulata, et see kuu vägisi tahab teil mingeid asju nagu ära lõpetada, see on nii nagu number 9 grupil oli see transformatiivne kuu, siis praegu teil on ka selline, see ei ole nii transformatiivne kui see, et pigem mingi asi nüüd peab lõppema selleks, et mingi uus saaks alata. Maila nokitseb seal matemaatikat kokku. ja mul natukene matemaatika, nüüd ma juba 2 rea pealt panen siin matemaatikat. ma olen juba arenenud natukene. sa räägi veel natukene, ma Ma kohe. räägin siis veel natukene ja no mis ma siis veel räägiksin, tegelikult on see, et sinul on väga tugev kõhutunne sellel kuul ja sa tegelikult näed juba protsessi, kuhu poole liikuda, sellepärast et järgmisel kuul tekib sul hästi hea energia ehk siis mingi uue alustamise energia ja sul oleks vaja nüüd sellel kuul atra seada, mida sa teed, strateegiliselt paika need panna ja samas ka üle vaadata, et see, kuidas sa siiamaani oled toiminud, kas see on okei, et sul tuleb mingi selgus, mida ma ka väga soovitaksin teil teha, grupp number 5, siis koristada oma kodu ehk siis nii seest kui väljast, et kui sul meeldib veel aias askeldada, siis vaata oma lillepeenrad üle, kaeva mingisugused vanad surnud taimed välja, mis enam ei toimi ja kindlasti ka oma riiede ja jalanõude suhtes tuleb teha üks korrastus. nii, Maila vaatab nagu direktor praegu mind, et kuule, kaua sa jahvatad, minu kord. üle prilli. ja, Nonii, ja. anna minna. niimoodi, nõndamoodi. nii, väga hea õnnekaart tuli välja. siis on niimoodi, et tuleb ka muidugi välja natuke sellist tõelusplatsi kadedust, mingisugune kuskilt mingi mürgisus tuleb teie suunas, aga täielikult näitab, et te täielikult ignoreerite. tõesti jah, mingisugust vanasi asju lõpetate ära, aga mis nüüd on, et sõprussuhetes võite ka teha täielikult niimoodi, et vaadata, mis ei toimi teil, need suhted lõpetada ära, mis toimivad. aga teil võib tulla kuskilt tekkida mingi, kas siis mingi uus sõprussuhe, ükskõik, kas see võib olla mees või naine, vahet ei ole, see ei ole armastuse suhtes, see ongi sõprussuhte suhtes. aga võib ka tekkida ühendus, noh, täitsa selline teistsugune niimoodi, et tunnete, et mingi tohutu ühendust ei saa aru, mis see on. see võib tulla nii minevikust, võib ka tulla noh, hoopiski välismaalt näiteks, eks ju, aga mingi ühendus ja siis no loomulikult siin tuleb hästi palju õppimist, järelikult ka keeleõpet on ju, kellel tuleb siis mingisugune muu maalane suhtesse. aga lahe jah, et selliste sõprussilla tekkimine siis niimoodi erinevate, võib-olla hakkate lepitajaks, ega sedagi ei tea, onju, aga te hakkate kuidagi noh, natukene just nagu maailma parandajad ja et selliseid ühendusi tuleb siis võib-olla ka siis kokkusaamisi rohkem.
niimoodi. Ja teis on, vaata see number 5, mis alati ütlen, neil alati tunne, et neil on vähe veel õpitud, onju. veel ei ole nii targad, siis näitabki seda, et teadmistega nad on täiesti valmis. number 5 grupp olete teadmistega valmis ja te peate hakkama enda teadmisi andma siis edasi, mitte niimoodi, et oh ei, ma ei ole veel piisavalt valmis. vot Hmm. nüüd on siis see koht, kus teil hakkab siis see osa, kust enam ei õpi, vaid hakkate ka oma õpitud teadmisi rakendama siis enda ja ka teiste hüvanguks. Siis Lenormandi kaardi rida näitab siin, teil on ka mingi sülle kukkunud õnn, tuleb kuskilt midagi toredat. Siis kõik, mis ette võtate, kõik näitab, et laheneb. Huvitav, et nii paljudel näitab tervise olukorra paranemine, see on maru äge tegelikult. et kuigi kõik see, mis ümberringi toimub, kaart näitab tegelikult täiesti vastupidist, nii et ärge laske ennast hirmutada. Tegelikkuses läheb kuidagi paremaks need asjad. koduga seotud asjad, mis iganes unistused on, neid hakkate rohkem realiseerima, hakkategi toimetama, tegema. sõbrad, kes ümberringi on, keda te siis jätate enda ellu, need on siis need, keda te saate usaldada. siis tuleb mingisuguseid heas mõttes väga hästi huvitavaid selliseid üllatusi ja tööalaselt näitab paremuse poole. Niimoodi. Nii ilus jutt sai nii ruttu otsa. No mis asja? No ma jätkan siis veel number 5-le, jah. selles suhtes, et see, mida ma näen, unustasin ütelda, aga jälle näed, siit sain natukene inspiratsiooni, et teil võib sellel kuul olla ka hästi südamlikke vestlusi ja võivad ka mingid jah, vanad tuttavad tulla päevakorrale. Maila just mingi kaardiga vihjas jah, seal on ja, jah. ja nad võivad tulla sellepärast, et lihtsalt mingisugused protsessid ära lõpetada, et mingid jutud veel nagu lõpuni rääkida ja sul on sellel kuul ka tegelikult võimalus särada mingite asjadega ja tõepoolest sa ütlesid nii hästi, et teie grupp Jah. number 5, kes te olete seal 5. päev 14. 23 sündinud, siis teil on nii palju teadmisi sees ja see, kuhu te kinni jääte, on see, et te ei julge rääkida, et edasi õpetada, aga teil on siin, kuna see energia on number 9 ja 19, nad on natuke risti-riius, et 19 energia on see, et mina tean, mina ütlen, mina oskan, vaata, et mina olen kõige parem ja number 9 võib siis olla ka see, et sõjakalt lendab veel peale ja siis umbes niimoodi, et mina olengi või siis on see, et ah, mis nüüd mina, et ma ei tea, ta. Teil võivad nagu sellised kahtepidi tunnetused tulla, aga lihtsalt kuula iseennast. Et küll sul lähedased ja, juba ja teavad, millised sa oled. ja see sõjakus tuleb planeetide seisuga astroloogiliselt samamoodi, praegu mingid sõjakad planeedid, niimoodi sõjakus tuleb ülesse, siis, aga kui te teadvustate ära, et selline seis on praegust, siis hoiate rahulikult, ei lähe kaasa sõjaga. Vaata, kui kihvt, meil puudub praegu üks astroloog veel siin, siis me saaksime jah, kolmekesi teha. mul on üks hea astroloog, aga ta ei taha tulla avalikult niimoodi, väga kahju muidugi. No vot, siis ta tuleb Mhm, peidus niimoodi. Nii, võtame mhm, järgmise, sina sega kaarte, mhm, et sega meile head kaardid. Grupp number 4, teie, kes te olete sündinud 4. päev 13.22, Maila, sina ka kuulud siia. Ja, mhm. oi, kui ilusad numbrid teil on. Ja siis, kes on ka 31 sündi, oi, vabandust, mitte 31, jah, ikka jah, 13, 31. 31. Ja 31 ikka õigesti läks. Mhm, Ja teie olete loomu poolest sellised inimesed, kes te olete süsteemsed, strateegilised, väga kiired ka oma tegutsemises. 22 on nüüd erand muidugi sealt, nii et Maila, mhm. sina nüüd ei kuulu sinna nagu kiirete jah, mina ei ole süsteemis. Mailal on see 22 natuke süsteemitu, ma ütleksin. aga ma räägin ainult numbritest, ma ei räägi Maile sinust nüüd, et ära võta isiklikult, onju. ei, kui tundsid ära, siis tundsid ära. et aga jaa, number 4, 13 ja 31 on nendest siis nagu üsna ligilähedased, kuigi nad on kõik veitsa erinevad, aga teil on siis, Maile, sinul ka kaasa arvatud, on sellised energiat nagu 8 ja 18. mis siis tähendab seda, et teil võib tulla, kui te olete nüüd atre seadnud, ütleme eelmistel kuudel tööalaselt või teinud midagi selleks, et nüüd saada, ütleme siis palgapäeva kuu on see. Teil võib mingisugused väga suured üllatused tulla, positiivsed üllatused, aga numeroloogiliselt ma ütlen niimoodi, see ei ole nagu selline nagu ennustamine, see on pigem see, mida sa reaalselt oled enne ära teinud selleks, et nüüd saada mingisugune tulemus. Ehk siis, no vot, me käisime Mailaga koos Puuduta mind saates märtsikuus, on ju. Mailal võib lihtsalt tulla see, et tema kanalit hakatakse nüüd rohkem vaatama ja nii edasi. Ja mõni teist, kes te olete siis teinud näiteks mingisugust projekti seal või olete esinenud kuskil või olete kandideerinud tööle, siis teil võib suur tõenäosus tulla see, et te saate teada, et te saate selle töökoha.
ja mina ütleksin, et siin on ka nüüd selline hea kuu investeerida kuhugi, aga konkreetselt nendesse kohtadesse, kus sa ikkagi tead, et seal on nagu põhi all, et noh, investeerimiskohti on palju, ise valite muidugi kuhu, aga see peaks olema midagi kas kinnisvaraga seotud või midagi sellist nagu käegakatsutavat, et midagi sellist. samas 18, mis viitab, on see, et teie sees ärkab mingi tohutu selline esoteeriline anne, vaim, tunnetus ja sellel kuul ma soovitaksin teil tõepoolest kõigil grupp number 4, vaatamata siis kuule ja aastale, kirjutada üles oma tulevikud mälestused oleviku vormis ehk siis reaalselt istuda maha ja kirjutada, noh, maha või toolile, eks ju. ja see võib ka tekitada teis see kuu sellist sõjakust, see võib tekitada ka seda, et tulevad mingid vanad probleemid ülesse, millega te ei ole mida te ei ole lahendanud. tervisega võib see olla, et kuidas ma ütlen, ülemõtlemine ja tegutsematus, mis võib tekitada ka igasuguseid, ma ei tea, tegelikult ma ei tea, mis haigusi see võib teil tekitada, eks te ise teate. aga te mõtlete üle, sellepärast et number 4 grupil on niikuinii, te tahate kogu aeg nagu teada seda lõpptulemust ja sellist asja, see number 8 toob teile ise selle, palun usaldage protsessi, kui te veel teate ka, et te olete midagi teinud selleks. ja 18 annab teile hästi tugeva intuitsiooni, nii võimsa, et kasutage ära sellel kuul seesama intuitsioon ja kirjutage üles. Te saate kõik, mida te soovite, isegi selle sita saate endale pähe kõik, mis te olete nagu soovinud teistele. Sorry, ei olnud plaanis see lõpp ütelda, aga nii on. lupsas välja, no, ja no mis teha, on ju, no ja mis teha, siis tuleb õppida suud kinni hoidma, mitte nii nagu mina nii siin nagu olen öelnud Merike välja, teeb siin ja mida ja Maila nagu ma teeb. elasin. täitsa õudne. Nonii, niimoodi. nõnda, mul näitab, näitab ka, et on vaja selline kuidagi mingisugune taastumise protsess ja siis on mingi uued algused, nii et teile tuleb hästi palju selliseid mingeid uusi ettevõtmisi, uusi algusi. aga natukene on sellist asja ka, tuleb siin mingisuguste vanade saladuste väljatulekuid, selline tunne, nagu teid oleks mingis osas reedetud, aga see toob teile kuidagi väga hästi, toob välja need siis, kes ei ole teie inimesed ja kes on teie inimesed ja näitab, et te saavutate ilusasti täieliku tasakaalu. siis noh, kiire kuu tuleb teile ka, hästi palju kiirust igas asjas, igas toimetamises. ja täielikku jälle näitab transformatsiooni mul ja siis näitab ka sellist asja, et nüüd on rohkem natuke sellist vaimseid asju. aga tuli välja selline palverännaku kaart, aga see võibki olla, kui sina ütlesid niimoodi, et noh, läbi mõelda, maha istuda, et kasvõi see, et sa kirjutadki oma need noh, tuleviku tuleviku mälestused. visioonid oleviku vormis on ju, et teete sellise enda jaoks sellise, sätite paika oma need, mida te tõesti tahate ja unistate ja noh, ja kuna see tasakaalukaart tuli siin, siis on ju ka hea ju. no tasakaal, no ikka jah, tasakaal. siis on niimoodi, et huvitav, aga puhkust ja on rohkem vaja võtta. nii, siis tööalaselt näitab siin edukust, siis näitab ka niimoodi, et need, kes käivad 2 koha peal tööl, no siin tuleb välja nüüd selline asi või käivad kusagil kaugemal, siis teie sätite enda asjad ümber, teil tulevad siin muudatused, õpite midagi juurde, täiendate ennast ja te siis teete sellise otsuse, et te ei hakka enam tõmblema ega rabelema, vaid te hakkate enda peale siis mõtlema, rohkem mõtlema oma heaolu, tervise peale, et just niimoodi, et sellist raha tagaajamist ei oleks. vaat sina ütlesid, kus me oleme, number 4 grupi juures või? jah, issand, mul oli see meelest läinud, onju. et jah, et see, mis te olete siis välja teeninud, oli nüüd tuleb, aga rohkem tuleb kuidagi jah, vaadata seda, et ei tõmbleks ainult raha nimel. mitme koha peal rabamisest hakata siis ennast vaikselt välja võõrutama ja võib tulla teil ka mingisuguseid hoopis uusi pakkumisi tööalaselt.
nii uusi midagi juurdeõppimisi, oma tarkuste ärakasutamist. Tervisealaselt võib küll vahepeal natukene tulla selline nõrgem seisund, aga siis läheb, taastub, läheb paremaks ja üldiselt on hea kaart ja intuitsiooni tõus on see kuu hästi suur ja mis te võite veel avastada, et teile ei meeldigi enam need asjad, millega te olete varem tegelenud ja võitegi teha sellise kannapöörde, aga teil ei ole see kannapööre mitte kardinaalne niimoodi, et tsips, täna annan lahkumisavalduse ja siis vaatan, mis saab. Teie kuidagi hakkate, avastate midagi uut enda jaoks ja siis te hakkate niimoodi vaikselt sättima. Aga te olete kindel selle peale nüüd, mida te tahate teha ja liigute selle uuenduse suunas. Nii, ja muidugi võib tulla ka siin selliseid, kas siis tööreise või siis selliseid lühemaid reise. Pikema reisi pealt on jälle huvitav, mis tuleb, eks see pärast näha ole, on ju. Hiljem kuuleme, mis tuleb, aga teine grupp juba, kellel näitab, et võib tulla mingisuguseid takistusi reisimisest. Ma ei tule see kuu Soome. jaa, kusjuures ma kutsusin jah sind, aga tead, ma arvan, et me vist jätame selle üldse ära. Ma olen juba valmis. Jah, see kuu ma ei tule, küll tulen hiljem, pole hullu, üldse ära ei jäta. vaata, kui kihvt, et sa selle siia tõid ja siis ma ääremärkuseks võin ütelda, et jah, et kutsusin Mailat siia Soome. et kuna Maila teeb, kas ma võin avalikult ütelda, mida sa teed? Jah, seda, ikka. jah, et selle Reiki koolitust tahtsin ja mõtlesin seda, et ma tahaks ise ka Reikit õppida. mitte ei mõelnud, aga lihtsalt otsustasin niimoodi ja Mailo oli valmis tulema siia Soome ja selleks siis juba mul olid inimesed valmis vaadatud ka. aga nüüd tuleb Aga nüüd välja me katsetame järgi, kas mu kaardid töötavad, ei tööta, onju. ja, et Noh, vot hakkame planeerima. Vaatame, kas tuleb takistus või ei tule. ja, aga takistused juba tulevad, sellepärast et ma olen nii liikuv sellel kuul, et me ei Nojah, saagi seda mina teha. ise ka. ja said ise ka liikuda ja nii ongi. vaata, nüüd ma just mõtlesin, et teate, aga Reiki oli veel see lugu, ma muidugi ei tea, sa saad ise nüüd seda kommenteerida, vaata, räägimegi natukene seda. Teie nüüd, kes te seal kolmed, kahed, ühed, siis te saate natuke hinge tõmmata, tooge kiiresti mingi teetass või Ja saavad veeklaas. oodata, mis tähendab viimane olla. vot, saite ja et mulle meeldis seda, et kas ma olen valmis, mis siis peale Reiki õppimist toimuma hakkab, et mingid kanaleid avanevad ja kõik muud asjad, et kas ma selleks valmis olen ja siis ma hakkasin siin oma peas ringi käima ja mõtlesin, et ohohoh, ma pean Mailaga mis väikse. pioneerid ütlesid, alati valmis. issand jumal, noh, siis ma olen ise valmis. ütled Nõukogude naised. ja kusjuures tead, kui palju minu poole pöördutakse, et noh, Nõukogude naine, kus Mhm. postitus on? tutkak-tutt või miks ma pole metsajalutuskäigu videoid teinud? täna jooksis kaamera kokku mitu korda, rääkisin lihtsalt tühja. nii ta on. No nii, kas veeklaasid, asjad on olemas? jätkame siis. grupp number 3, teie, kes te olete sündinud 3. päeval, prosit. 12. issand, ma jäin klaasi vaatama. issand, mis siis veel oli? 12, 21 ja siis 30. Neid ma üles ei kirjutanud, siis need loed peast. Teile tulid sellised numbrid välja, ma tahtsin ütelda juba kaardid, aga mul ei ole kaardid, mul on numbrid. ja see, teid siis trigerdavad sellel kuul 7 ja 17 ja 7 viitab sellele, et teie üldse olete hästi loomingulised inimesed ja te peaksite rohkem välja näitama, rääkima, mida te teete. ja teie mõju üldse on naistele, naisinimestele, nagu vist öeldakse, ja samamoodi ka läbi naiste siis ka lastele. vahet pole, kas sa oled mees või naine, aga midagi sellist nagu teha. aga 7 viitab ka sellele, et sul on väga liikuv kuu sellel kuul ja kui sa oled mõelnud, et sa tahaksid vot kuhugi minna teha, siis kindlasti tee ja katseta seda. sul võivad tulla mingid sellised, kas tööga seotud või perekonnaga, mingi täiesti ootamatud väljakutsed ja see on vaja ette võtta. ja sul on sellel kuul, kui sa oled plaaninud teha, hakata kas oma Youtube'i kanalit, Instagrami, Facebooki, mingi blogi pidamist tegema, siis sul on totaalselt hea energia numeroloogiliselt, et sa saad selle kõigega hakkama, seepärast et see on täheenergia ja see viitab sellele, et kui sa oled pikalt enne atra seadnud, siis kuule, nüüd hakka toimetama, nüüd ära enam otsi endas vigu, sest teie number 3 grupp, kes olete sündinud 3. päeval, 12, 21 ja 30, te olete suht kriitilised enda suhtes ja võrdlete ennast väga palju teiste inimestega, siis nüüd ma ütleksin niimoodi, teile on antud täiega edu võti kätte ja nüüd on teie aeg teha seda ja
ärge siis kohe vaadakegi oma videot peale seda, et mitte ennast jälle alahinnata, ära kustutada, andke tal lihtsalt muhiseda seal natukene seal selles kohas, kuhu te selle siis ära tegite. või siis näiteks tahate mingit postitust teha, kirjutage ära, andke minna, ärge minge piiluge neid kommentaare, et motivatsioon alla ei läheks, sest see on teie kuu. siin on nagu vaja riskida, siin on väljakutseid vaja võtta. kui te olete tahtnud juba ammu oma hobist teha näiteks töökoha, siis tee seda. tee paralleelselt see oma põhitööga. ja perekonnaga seotult siis ka teil võivad tulla sellised ootamatud reisipakkumised, mis avardavad teie maailma ja teil on tohutult palju nagu võimalusi lähendada siis teineteisega üksteist või ma ei tea, kuidas seda isegi paremini ütelda. ja 7 tähendab ka seda, et sul on väga kõrgelt arenenud selline intuitsioon ehk siis sinu sees hakkab sinu intuitsioon sinuga rääkima sellel kuul. ja kui sul tekib tunne, et sa tahad mingit teemasse rohkem süveneda, siis mine ja süvene, seepärast et seal võib olla mingisugune sinu võti peidus. vot, ja tervise suhtes, mis ma ütleksin, noh, siis pööra tähelepanu oma põlvedele, kopsudele, hammastele ja mingite sellistele asjadele, muidu on kõik asjad väga okidoki. ma ei tea, väga hea kuu tundub mulle, teil on nii palju võimalusi. no ma ei tea, Mailusia, mis sa pakud jah, välja? niimoodi näitab ka, mul näitab selline, et see, mis on siis selle grupi numbril, et hakkavad välja tulema ka mingisugustest nendest olukordadest, mis on varem sellised ummikseisu olukorrad olnud, saavad tagasi tasakaalu, hästi palju muutusi, aga iseendal võib ka hästi selline muutlik meel olla, et katsuge siis jääda rohkem niimoodi, et ah, tead, mina alati ütlen, et usalda universumit, onju. aga ise võite ka natukene nagu tuulelipp olla, aga te peate selle kiirusega kaasa minema, siis on ebaselgused hakkavad siis selginema, need asjad, mis on siis varem olnud teie jaoks nii-öelda noh, kas olete millegist kahelnud või et need asjad, seal hakkab selgusmajja ühesõnaga tulema ja tuleb positiivses mõttes üllatusi, paremad ajad näitab, aga mingi nukrus võib teid veel mineviku teemast trigerdada, aga see nukrus on selleks, et te saaksite kontakti rohkem tundma siis oma nii-öelda oma kõrgema minaga, rohkem kontakti hakkate saama, et mingi nukrus toob selle välja ja jah, armastusalaselt võib siin tulla, kes siis on suhtes, sellel lähevad suhted paremaks, kes on üksikud, näitab, et nende ellu võib siis tulla partner, siis mingisuguseid püsilepinguid võite saada see kuu, et kes on, kas on töölepinguid või ei ole kuskile saanud, siis ükskõik, mis lepingud need on, kas on tööalased või kokkulepped hakkavad pidama vett niimoodi, et ei ole nii, et lubatakse ja teile siis üks päev lubatakse ja teine päev mõtled, et oh, näed, ei midagi, on unustatud. vaat nüüd hakkavad siis need asjad, teil hakkab elu paika nii liikuma, nihkuma, leiate selle õige koha, oma õige nii-öelda õige sadama siis onju. nõndamoodi. Sutsukene kadedust ma ei tea, siis number nende kolm, grupiga siis kolm, käib see kolmega, kolm. käib siis järelikult see kadedus kaasas järelikult. Nad on ise ka tihtipeale kadedad, nii et Okei, siis on loogiline onju. Niimoodi ja jah, ja mingi koduga seotud unistusi näitab siin, mis võivad täituda. nii ja siis noh, sõpruskond, sõbrad on siis sellised, keda saab usaldada, et see õelus, kadedus ja see värk tuleb kusagilt, kas tuleb väljastpoolt. ma pigem, aga hoitud, kaitstud olete, kaitseingli olemasolu täitsa olemas, vaatan, kustkohast see õelus tuleb. õelus võib tulla vanast töökohast, järelikult kui uue lepingu sõlmite, siis see õelust ja klatsi võib tulla natukene vanast töökojast, töökohast, vanast töökojast. no vot niimoodi, sellised kaardid mul. ja kusjuures tahtsin, vaata kui vahva, jälle tuleb siit üks täiendus, siis teil on ka numeroloogiliselt on inglikaitse täiesti olemas. usaldage palun oma intuitsiooni ja see, et kui teil on ikkagi tunne, et te tahate särada, siis särage, aga mitte teiste arvelt. pigem see, et te tulete seest välja selle oma võimekusega. Te peate looma sellel kuul, on teil väga hea võimalus selleks. ja uute tutvuste puhul ka, mis ma nagu mõtlen, et kui ma vaatan nüüd numbreid, siis seal võib tulla, seal 2 varianti, üks, kes on väga sügav inimene ehk siis selles suhtes räägib sügavatel teemadel, sellise inimesega on sul võimalus tutvuda ja teine võib olla see, et kes peegeldab sulle sedasama
see, mis ma ütlesin, et tule välja, see, kuhu räägi, näita ennast ja nii edasi. vot sa võid tutvuda sellise inimesega, kes juba ammu näitab ennast, kellel kõik tuleb nii ilusti välja ja siis sa vaatad teda sellise näoga, et täitsa lõpp, et nagu kahtled, mõtled, et mina küll sellist asja ei tee, aga sa saad temalt nagu mingisuguse inspiratsiooni, ta tuleb peegeldama sulle just seda, mida sa ja peaksid tegema. just ja see on täielik arengukoht ja see vot, on hea. on suurepärane, kui mitte bueno. Nii, lähme edasi siis grupp number 2 ja teil on sellised hästi huvitavad numbrid ehk siis inimesed, naised, mehed, kes te olete sündinud 2. päeval, 11. päeval, 20. päeval ja 29. päeval. ja numeroloogiliselt teid mõjutavad siis number 6 ja 16. väga põnevad, ehk siis 6 on armastuse number ja 16 on tegelikult täielik transformatsiooni number. Ja vot siin on siis see, et sõltub, kuhu poole siis sa oled enne liikunud oma energiates, mis sul märtsikuus on olnud. sellel kuul võib sul täielikult mingisugune asi kas lõppeda ja alustad täiega mingit uut asja või siis see, mida sa oled tundnud südames, et sa pead lõpetama, siis palun lõpeta. ja see on selle jaoks, et kui see asi nagu ära lõpeb, siis saad justkui nagu saad teise uue seemne sinna nagu panna, et mingisugune uus asi hakkab sinus nagu toimima, aga see on sinuga seotud väga tugevalt, sest see on sinu number, teie grupp, isegi vahet pole, mis teil nagu omad isiklikud need numbrid seal tulevad, aga ja 6 on ka see, et see võib olla seotud armastusega. Armastusega enda suhtes, armastusega oma lähedastega, oma perekonnaga, mingisugused asjad. Siis ma räägin nagu juba ennustaja, saad aru, ma vaatangi praegu lihtsalt numbreid ja mõtlen, et vaata, 2 numbrit on teineteise kõrval ja need ju tegelikult mõjutavad, ka numeroloogiliselt nad ja mõjutavad teineteist. Ma hakkasin praegu otse. vaatama jah, et see 6 on ju armastus, 16 on ju torn, et see on täiesti transformeeriv number. Aga nüüd, kui näiteks rääkida töökohtades võib see olla, et sul võib tulla mingi edutamine või mingi nagu parem võimalus võrreldes sellega, mis sul enne oli. või siis on see, et sul on vaja hoopis sellel kuul, no seal mitte novembris, mis on aprillis, rohkem ennast tõestada, rohkem ennast välja näidata, rohkem rääkida seda, mis sul on hinge peal olnud, seepärast et te number 2 olete sellised, et te mõtlete palju, arvestate teistega ülipalju, jätate ennast tahaplaanile. et teie grupist muidugi see 11 on natukene teine tass teed, aga teie seal 2, 20 ja 29 olete pigem sellised, kes pigem tohutult arvestavad teistega, 11 ka, aga teil on lihtsalt see, et sõltub, kus pool te seal olete, miinuses, plussis. ja võib-olla sellel kuul hakata rohkem võib-olla trenniga tegelema, enese peale tähelepanu pöörama rohkem, arvestama enda välimusega, võib-olla ka kritiseerima ennast, hindama just läbi teiste. ja kui teil nüüd on sellel kuul mingisugune mõte töökoha vahetuse suhtes, elukoha vahetuse suhtes, siis ka see energia soosib seda. aga siin tuleb vaadata hästi adekvaatse pilguga, et kui tõesti on mingisugused mitu kuud juba järjest midagi väga vett vedanud, siis nüüd tehke see samm ja tehke see muutus. Teid ootab seal midagi, mis on teie jaoks nagu vajalik, et jõuda ühel sageduse võrra nagu kõrgemale. ma ei tea, ma rääkisin päris palju juba. tubli tüdruk. aitäh. nii, ja minul tuleb nüüd, vaata, muidu on kogu aeg, ikka tulevad ühtemoodi kaardid kõikidele gruppidele, ikka midagi viskab ühtemoodi, aga siin on täiesti teistsugust, nii. ja siis on maru lahe vaadata, et teie olete sellised, kes on võtnud seda koormat endale liiga palju kanda. no võtan aga veel ja võtan aga veel ja hea küll sinu eest ka ja teine tuleb õndsa näoga. kuule, kas saaksid, onju, ja siis võtad veel selle eest ka, et kui see kõik see koorem läheb üle pea, aga näitab sellist asja, et see, mida te olete siis varem ignoreerinud, et vot selline, võib-olla isegi ma ütleks niimoodi, et õrnust, selliseid ilusaid tundeid alla surunud, siis nüüd need kerkivad esile ja te ei saa enam neid ignoreerida ja teis kerkivadki esile sellised pooled, muidu nähakse teis sellised noh, tihtipeale ka sellist hoolimatust isegi võib olla, aga nüüd hakkab siis selline pehmem pool üles kerkima, sellepärast et te saavutate endas tasakaalu. et need, kes on siis miinuses olnud, et need saavutavad selle tasakaalu, et nad oskavad plussi ja miinust hoida ilusasti tasakaalus. vana vigade parandusi saate teha. ja see õnnestuvad teil väga hästi, vanu haavu ühesõnaga parandada ja hästi palju loomingulisust toob teile, hästi palju tegevust, aga loomingulisi tegevusi toetab nõndamoodi, see on jumal kui armas.
ja läks üles ta peab lipp mm. siin -hmm. olema, aga see on kadunud. ja no pole hullu. räägi, Ja räägi. siis tuleb selline ärevust ja rahutunnet tuleb segamini, et võimalik, et ei saa ka aru, mis teis toimub, sest mingilt maalt tuleb mingisugune ärevus, sest te olete teistmoodi harjunud ja siis tuleb selline rahutunne, siis mõtlete, et te ei tõmble enam nende asjade puhul, mille peale te varem tõmblesite. et selline päris huvitav muudatustega kuu tuleb ja siis Lenormandi kaardid näitavad pereõnne niimoodi, et kellel siis on olnud, kes on siis noh, ütleme siis niimoodi ka, et kes on siis üksik olnud, need leiavad omal sellise perevärgi, aga üldiselt on niimoodi, et peretoetus, aga ka pereliikme lisandumist võib-olla, kas siis saad teada, et oh nii, aga noh, lapse ootus on ju näiteks tuleb, aga et pikka ja õnnelikku pereelu kaarti näitab mul ja kui on näiteks, kellel on siis, on elanud koos niisama siis näitab ka armastuse sõlmimine lepinguliselt, see tähendab abielu on ju, nõndamoodi sellega seoses väljaminekuid, aga jah, et elu kuidagi saab sellisest paika ilusasti ja kui sa tööalaseid asju seal rääkisid, ma tõmbasin lisaks veel 3 kaarti, näitab tohutu palju suhtlemist, hästi palju jagad igale poole ennast sips, kasvõi ribadeks, aga sellel on väga hea tulemus. nii et siin näitab väga-väga hästi ja te kuidagi satute, isegi kui te satute kusagile, kus teile eriti ei meeldi mingisugune, et ah, hea küll tuleb ära teha, siis sellel on väga hea tulemus. et kas siis niimoodi, et isegi noh, näite selline, et lähete kellelegi appi, mõtlete, hea küll, sõber ikka, kui lubasin minna, et hea küll, et ma ei viitsi, aga ma pean minema, siis pärast saate kuidagi mingi positiivse üllatuse osaliseks. et hästi lahe. nii ja et laske käia, vaata teistsugune on ju ja muidugi rahalise olukorra paremaks mineku kaart tuli ka siin välja. nägite, kusjuures minu meelest on väga, peaaegu et kõigil gruppidel on tulnud just see, et rahaliselt läheb nagu paremuse jah, poole. jah, uskumatu on ju, kuigi öeldakse, kõik asjad tõusevad, hinnad tõusevad. ja mina usun sellesse, sest kevadel on alati sellist mingisugust uue kasvu lõhna. et Mhm. uskuma peab tegelikult ja siin seesama, see grupp number 2, see 16 on täielikult ka transformatsiooni number, et see viitab sellele, et teil läheb paremuse poole, ainult et see vahepeal võib ju tunduda nagu vaip tõmmatakse nagu jala alt ära, aga ära põe seda, võta see lihtsalt julgelt vastu. muidugi mul on lihtsalt. järelikult oli vana vaip pessu oli vaja jah, viia, just, on ju? vot niimoodi. täpselt, uus vaip alla ja jah, palju pehmem ja kohevam. täpselt nii. täpselt, kuidas sa võtad asja, eks ju, ja täpselt nii ongi mm. -hmm. Ain ülilahe. oskab huumorit lisada. nii, lähme siis viimase grupi juurde. aitäh, et nii kaua olete vastu pidanud ja ma loodan väga, et mu väike haldjas tuleb, ehk siis meie haldjas Mailakene tuleb ja paneb meile siia ajavööndid jälle ka siia. keegi naeris välja mind kommentaaris, et ei ole ajavööndid, ma ei tea, ajad siis, kellaajad. vahet pole, mis asi see on, onju. täpselt sama asi on ajavöönd või mitte, vahet pole, mis asi see on, kuidas jah, seda nimetad, mõte on ikka üks ja sama. jah, küll mu haldjas või meie haldjas aru sai, mida ma siin jah, mõtlen. nii et aitäh jah. abi eest. ja grupp number 1, teie siis, kes te olete sündinud 1.10. nii, mis siis veel oli seal 20, 19 ja 28, vot ma hakkasin mõtlema, seal pidi 4 numbrit olema. Teil on siis sellised numbrid nagu on 5 ja 15 ja ma selle puhul ütleksin niimoodi, teil tuleb sellel kuul hästi palju sagimist, teil on palju uusi tutvusi, teil on väljakutseid uusi, ehk siis selline viis on hästi palju liikumist ja võib-olla mõni teist on hakanud mingisuguse uue õppega tegelema, kas võtsite mingisuguse kursuse, läksite mingisugusele koolitusele või siis vastupidi, te saate nüüd valmis selle kursusega, te saate mingi diplomi kätte ja teist tuleb nüüd õpetaja või siis coach või mentor või mida iganes. Teil on sellel kuul ka võimalus õpetada teisi inimesi, aga teie numbergrupp olete selles suhtes ka tihtipeale, teil on 2 varianti seal. kas te teate nii palju, et te materdate teisi maha sellega, et nad nagu ei tea, või siis on teine variant, et te teate palju, aga te ei jaga üldse mitte midagi. nii et siin see kuu ütleb niimoodi, et kui sul vähegi tekib võimalus õpetada, jagada oma tarkust, teadmisi, aidata teisi inimesi, siis tee seda. ja tervise suhtes siis sellel kuul võivad tekkida mingid väljakutsed siis teil sõltuvustega, ükskõik mis sõltuvus see ka ei oleks, kaassõltuvus, enesehaletsemine, võib-olla see, et sa oled liiga ülevalt alla vaadanud inimeste peale, võib-olla on see, et sa ei ole julgenud võtta otsuseid vastu, sellepärast et arvestad kogu aeg teiste inimestega, siis nüüd on vaja tõele näkku vaadata ja võib-olla need asjad, millega sa oled juba pikemat aega mõelnud, et mul on juba kõrini, ma enam ei jaksa, tahaks ära lõpetada, siis sul on võimalus sellel kuul
võtta see kätte, ehk siis noh, mis on traditsiooniline, minna treeningsaali, lõpetada suitsetamine, lõpetada nädalavahetusel alkoholi joomine, ma ei tea, mida iganes. või siis ka mingisugune suhe, mis enam ei toida, siis lihtsalt ilusti istuda maha ja rääkida. kuigi ma arvan, et teil on sellel kuul nii kiire, et te kogu aeg sebite, teil on mõtteid miljon peas, et vot need numbrid siin viitavad sellele, et teil on iseendaga väga palju sellel kuul tegemist. et suhete suhtes ka, et võtke maha aega, kui on puhkepäev, siis on puhkepäev. see sõltuvus viitab ka sellele, et te võite hästi keskendunud olla tööle, sest tööd on teil sellel kuul hästi palju ja, ja võib olla ka selline, teate, maagiline võit, ehk siis vaata, kui Maile räägib lotovõidust, siis mina ütleksin number 15-ga on, või see on kuradi number, Maila, 15. ehk siis see on see, et kui sa soovid riskida, siis riski, aga see tunnetus peab hea olema. mitte see, et naaber võitis miljoni, kurjam, ma võidan 16 miljonit täna. et nagu 0-4, aga lihtsalt see, et oo, selline chill tunne, et täna võiks proovida, et siis ma ütlen küll, et proovi ja täna sa võiksid ka, täna, aprillis nagu tänase päeva prognoos, vaata. no täna ka võib-olla, mina ise lotot ei mängi kahjuks, ma ei tea, kuidagi minu sees ei täna, ole. sul ei tulnud ilmaasjata see. nüüd täna ma selle grupi peaksin. omad, ostkegi täna, ega ilmaasjata ei ütle ühtegi asja ju. Aa, kui sa ütled täna, siis sellele grupile soovitakski just nimelt täna seda täna. lotot osta. ma laen niikuinii selle ülesse, nii et täna ma ütlen, et on 3. aprill. ma laen jah. talle seda meie vestlust selle Mhm. ülesse. lihtsalt ja võtta kes kuuleb ka homme, siis ikkagi täna. jaa, selles mõttes see on nende jaoks täna. jaa, kusjuures ahah. tõesti, aitäh, Maila. ja siis teate, mis kommenteerige ka siia teie, kes te ostsitegi siis täna selle mingi loto või investeerisite kuhugi sisse. kuidas teil läinud on sellega? issand, hoiame pöialt, kuule, ma ei tea, jah, kuidas seda hoiame jah. pöialt hoiakse niimoodi. ja niimoodi. niimoodi. niimoodi, niimoodi. ja, et nii suhetes siis on teil suht kiire kuu, vähemalt mina näen seda sellega 15-ga. see ei tähenda, et suhtlust ei ole, suhtlust on nii palju, et te olete võib-olla väsinud ja pange tähele ka siis sellele, et te peaksite lihtsalt aega olema ka iseendaga, oma egoga, oma pisikese egoga ja lihtsalt võtke relax. ma ei tea, kuidas teil see õnnestub sellel kuul, aga küll ta Nad ei õnnestub. võta. ja näed, Maila teab, et ei võta sest ma näen ka, et 5 ja 15 on kaks sellist kurinahka numbrite poolest, et ega no ei pigista välja, ei pigista välja. nii, davai, tulista sina nüüd, Maila. niimoodi, niimoodi, mul tuleb nüüd selline jutt, mida ka varem ei ole kuuldud, niimoodi, et teil on oht sõltuvusse jääda sõpradest. väga ahaa, palju, väga palju, mis sina arvad, mis sina teed, on ju, et kuidagi sõprusest sõltuvusse jäämine. siis tuleb muidugi, teil toimub ka selline transformatsioon, uuenemine, aga ei kipu väga usaldama seda universumit, seda nii-öelda võtta seda elu usaldusega. siis vot see sõltuvuse teema, kas ütlesid vist sõltuvust mingite muude asjade kohta ka, on ju? vot ja niimoodi. sõltuvus. ja et siis võib ükskõik millised sõltuvused, et teil on vaja ka natuke aega maha võtta, puhata, aga paistab, et te ei tee seda. ja siis võtab siis universum nii-öelda teile aja maha. ja siis te peate niikuinii, nii nagu mul on üks tuttav, kes oli ka vaja mingit puhkust, aga no ikka tööl ülemused kogu aeg, et oi vaja ja ikka võta teist töötajat ikka vaja ja kujutad ette, mingi aeg kukkus oma käeluukese katki ja saigi oma puhkuse, aga tal oli tõesti seda väga vaja. aga väga huvitavalt universum, et ta selle käe, mis tal oli töötav käsi, millega ta siis maalima peab, eks ju, et see käsi jäi terveks. nii et vaata kui huvitav, just eile rääkisime, arutasime, see on mu endine naabrinaine, mis vana ei ole, nii, aga endine naabrinaine, et mega äge jälgida, aga teil ka, et kui te ei võta ise omale seda puhkust natukene, siis teil võetakse see aeg maha, et ei ole vaja oodata seda. siin näitab tervise suhtes ka tõesti mingit katsumust, siis näitab, et koostöös võib tulla hästi palju ärritust, pingeid ja siis niimoodi, et noh, konflikte, aga see tuleb ju ilusasti rahulikult lahendada, et siin ma soovitaks mitte karjuda üksteise peale, mis tuleb ka siin välja muideks Mhm. niimoodi, siis läbi, aga pigem, et südamest südamesse rääkida, et kui on midagi ärritab, et ei tõmba kohe niimoodi süüdistusega peale ega ei hakka karjuma, vaid just nimelt koostöö puhul. ja siis on niimoodi, et katsute rahulikult rääkida
kasvõi kui ei suuda otse telefoni teel või niimoodi rääkida, siis tehke kasvõi häälsõnumeid üksteisele. Üks räägib rahulikult ära, kuulab ära, onju, siis ärge kohe tulistage tagasi, vaid kuulake, analüüsige natuke aega, võib-olla natukene, noh, suppi ei sööda ju kuumalt ju, kuulad rahulikult ära, lased natuke settida, pärast siis emotsioon läheb üle, siis kuulate uuesti, siis juba näete hoopis teisest nurgast asja ja siis teete häälsõnumi vastu, onju. et selle asemel, et rünnata ja tõmmata täiega nagu välk ja pauk käib, onju, et maa must, et selle asemel siis katsuge nüüd ennem natukene sittida ja siis väljendate ennast ja nii on hea rahulikum. nii, mis siin siis Lenormandi kaardid näitavad? mingeid kokkusaamisi, mingeid kohtumisi tuleb, mis on võib-olla ka mingit tähistamist, pidu, aga et tervisele tõesti on see kuu natukene raskem. siin võib-olla tõesti võtab tervise olukord aja maha ja siis seda taastumist siin natuke läheb aega, aga ega te ei taha ju ka välja näidata, et noh, et te olete rajalt maas, vaid te hoiate rohkem seda enda teada. tegelikult peakski ütlema, et kuule, sorry, ma ei saa praegust. ja no lõpus on ikka hea, sellepärast et isegi see selline natukene selline kriis, mis teil tuleb see kuu, siis lõpptulemus on väga ilus, nii et ei ole hullu midagi, aga kuidagi sellele grupile ütleb kõige pingelisem. ja, teistel oli selline rohkem roosilist. ja no mis sa teed? jah. aga, ja, aga jah, vaata ikka huvitav ja muidugi head on ka, on ju tõesti sellised, et kui kuskile kutsutakse ükskõik, kas see on siis kontsert või on teater või midagi, see on selline väga hea tasakaalustav ja võib-olla ongi seda vaja selleks, et kui muidu ei suuda puhata, siis kuule, mine kasvõi kinno, see on täielik relax jälle teistmoodi. oleneb, mida vaatama muidugi läheb, onju. aga jah, et võtke natukene kasvõi seda aega, et noh, saadki selle vana sõbraga kokku, onju, kuna see sõprus, need tulid ka ülesse siin, siis saadki kokku, meenutate kasvõi vanu aegu, noh, mis asja siin ikka õietada, ikka mõelge ikka tuleviku, positiivse tuleviku poole, aga et sa võtad selle aja maha, et sa ei tõmba ennast täiega umbe. vot, ja see on nii naljakas, et kui sa ütlesid, et sõltuvus sõpradest, siis ja. tegelikult ma vaatan siia kõrvale on see 5 ja 15 ehk siis saad aru, see 15 on selline nagu väike kuradikeeris. Ma rääkisin vist täna Mhm. oma metsarõõtusvideos ka natuke kuradikeerisest, aga praegu on munadepüha ja praegu on Mhm. selline, saad aru, inimesed kasutavad neid mitut vabat päeva hoopis natukene teistmoodi, kui võiksid, mitte kõik inimesed muidugi. Mhm. aga, ja Mhm. number 5 on hästi suur, selline väga-väga palju kommunikatsiooni, suhtlemist, rääkimist, Mhm. liikumist ja siin Mhm. täiesti nagu võib tõmmata, aga ei pruugi. jah, siin võib olla hoopis niimoodi, et väga suure hurraaga sõpradega lendate peale, teete mingi vinge projekti, mis aitab teistel Mhm. inimestel sõltuvustest äkki hoopis vabaneda. jah. lihtsalt teete mingisuguse puhkelaagri, kus on täiesti chill, relax Mhm. ja samas on see, et või mingisugused sellised enese leidmise mingid meetodid. jah, et, täpselt. et sellised asjad ka, seepärast et 15 on see, et teiste inimeste aitamine just nendest pahedest välja, just see, et kuidas Mhm. vaba aega võtta ja kuidas leida teekonda iseendani. Mhm. ma ei Mhm. tea, päris kihvt, tegelikult teate, on ju. kas tunnetage, teeme homme jälle või? teeme homme jälle ja teeme homme, homsest homme teeme homme ja siis vaatame, jah, siis sina, tähendab, mina tulen kell 12 ja sina tuled kell 1, siis teed mul, jah, teeme teistmoodi, lükkame kellad teistpidi. jah. jah, aga teate, mis siin ikka, et teie, kes te olete nüüd Maila kanalil vaatamas, kommenteerige siia alla ja kes te olete siis siin numbrite keele kanalil, kommenteerige ka siia alla ja käige risti-rästi vaatamas, sest Mailal on, teie, kes te numbrite keele kanalil nüüd vaatate, siis Maila kanalil Müstiline maailm, Maila müstiline maailm, seal on hästi palju huvitavaid teemasid. näiteks see ka, et kas, kui ma nüüd ei eksi, kas oli ka surn, mis teha selle urniga, eks ju. ja keegi tahtis, et ma räägiksin, neid asju on muidugi rohkem olnud, aga just seda, et noh, ühesõnaga kes elav inimene, et kui ta tahab, et peale tema surma urne maetakse tema koduõue või mingi sellist teemat, on ju, et siis sellest ma rääkisin jah pikalt niimoodi, et seda ei tohiks teha, on ju, et igasuguseid teemasid ja ma võtan ikkagi kätte ja postitan veel rohkem selliseid ka, mis ma olen oma nägemusi näinud, sest ma ei ole kõikidest kirjutanud, Mm. aga ma järjest näen, kuidas kõik asjad suhteliselt ruttu lähevad täide, vaatan 2 nädalat, mul tuleb see kanaldus ja siis mõtlen, et ah ei, ma ei hakka sellest sinna rääkima, ma ei hakka kirjutama. ma kirjutan muidugi endale ülesse küll, ma kirjutan endale siia raamatusse ülesse kõik,
ja siis 2 nädala pärast loed uudistest, et põmm, Maavere peale tuli droon, onju. mina teadsin seda juba enne ette, onju. mõtlesin ka, kurjam, et ma sellest ennem ei rääkinud ja siis mõtlesin, et aga võib-olla oligi hea, ma ei ole paljudest asjadest rääkinud, aga ma teen endale järjest niimoodi kokkuvõtteid, vaatan, mis toimub ja siis ma mõtlen ka, et aga võib-olla ei peagi kõigest rääkima. tead, eks näis, mõnest ma räägin. tead, kui huvitav, kui sa nüüd, Maila, räägid seda. Vaata, siis mina olen ju Soomes, ma ei saa ju mingeid sõnumeid ega mingeid asju Eestiga seotult asju ja ma ei kuula telekat, aga ikkagi jälle info tuli minuni, et mingi droonide jutt oli. Ja siis ma Mhm, tegin ka vist mingi metsaelutuskäigu video selle kohta, et siis kui Kanal 2 kutsuti mind, siis nad tahtsid seal, küsis mu käest mingit infot, mida ma siis pidin nagu uurima, siis mõtlesin ka, mhm. et teate, mulle üldse poliitika ei meeldi, aga ainukene asi, ja, mida ma nägin, oli see lugu, et sõda ei tule Eestisse, ei tule mhm, niipea, aga droonid võivad tulla. ja ma ei ja, mäleta, kas see läks saatesse või see ei läinud. ja mõtle ja, siis, kui see tuli, see sõnum kuskilt mu sugulaste kaudu tuli see ka minuni, siis ma mõtlesin, ausalt öeldes mul tuli kohe selline, et nägid, no ma nägin numbrite järgi, et see tuleb. mhm, Et ma nii mhm. uurisin seda, seepärast et mulle tõesti ja, poliitika ei meeldi, sest see on jube skeem, kuidas kõiki asju vaadata risti-rästi, et las ta jääb mingi teiste inimeste jaoks. Ja siis ma ja, mõtlesin, et teisalt oli mul hea meel, teisalt jällegi natukene ka selline väike pabin. aga teate, ja. mina ei tea, ma ütleksin küll, et peaaegu et 99% lihtsalt see on mingi jama praegu, aga see on kõik möödaminev. Mhm, mhm. noh, tõmbame ühed minu pakikaartidest ka ühed lohutavad Davai, kaardid peale või? võta, tõmbame. vaata, mis ta räägib, jah, mille peale. nii et kõikidele gruppidele, tõmbame kõikidele, kes siis kuulavad praegu siin seda sinu ja siis pärast ka minu kanali pealt, et tõmbame teile, vaatame, mis üldse siin oodata on või vaatame võta, siia Eesti peale või? vaatame Eesti peale või? võta siis kogu grupile ja Eesti võtame peale. kogu grupile, jah, Ja võtame kogu grupile, nendele inimestele, sest kõik, kes Eesti peale, vaatavad. päris Eesti peale võib-olla ei saa tõmmata, sest nii inimesed on nii erinevate sagedustega, et kõigile ei saa ühtemoodi, aga vaatame, see praegust nende kogu meie kanali vaatlemise teeme peale nii. niimoodi, siin tuleb ikka Eesti peale ka natuke. okidoki, nõndamoodi. mina ütleks ka, et midagi sellist ei tule, midagi sellist hirmsat. näitab niimoodi, et kuidagi aeglast, aga rahulikku edasiminekut tuleb, avaneb võimalus, uus võimalus, tuleb mingisugused võimalused, mis pigem on tervendavad. pikka eluiga näitab, elupuukaart tuleb välja ja siis niimoodi, et kuidas me oma mõtteid toidame, näitab seda, et teie jälgige oma mõtteid, kuhu te suunate ja siis oota, ma vaatan kohe küll, et mingi asi võib küll saladusena välja tulla, vaata, mis meie eest on siis teadmatused, mis meie eest on hoitud. niimoodi. ohoh, vot No, sulle, no nice, vaatame. niimoodi tuleb välja tuleenergia, mis no tulehobusaasta on muidugi niikuinii onju, aga ühe teekonna lõpp ja uue algus. siin võib tõesti mingisuguseid muudatusi olla, näitab, et mingisugune, no tuleenergia on hästi selline ju, ta on, kui sa ei oska teda kontrolli alla hoida, siis ta on hävitav, aga kui laastav on ju, aga kui sa oskad kontrolli all hoida, siis tuli ju samas jälle ju annab sulle ju, noh, kust me saame sooja toitu on ju, ikka tule peal teeme on ju. niimoodi, et kuidas seda tuld, ka seda informatsiooni, mis igalt poolt tuleb, et kuidas sa seda haldad, kuidas sa sellesse suhtud, aga kuna ühe teekonna lõpp ja uue algus on, siis see näitab siin kaardi peal, et on raskused, mingid teatud raskused, mingi on ületatud ka nii materiaalselt kui ka siis emotsionaalselt mingit raskeid olukordi läbitud ja te jõuate kuidagi, kui siia Eesti peale nüüd tuleb, siis ka on mingi uue, aga helgema noh, helgema perioodi algust. eks siis näha on hiljem, mis siin toimuma hakkab, aga mina ütleks ka, et ei ole mingit sellist, ei tea, mida hullu, sest ma ikka olen kanaldanud ja küsinud neid asju ja siis muidugi huvitavaid asju ma võin natuke rääkida küll, aga ma ei tea, või teeme eraldi saate sellest. Igal juhul ma olen saanud kanaldusest küll see, et see, paljud ei usu enam sellesse, aga ma olen küsinud, et kas see kuldajastu tulemine on võimalik üldse.
ja siis on tulnud mulle vastus, et on küll ja tuleb ka, et no vaatame näis, sest ega see kuri ei saa ju lõpmatuseni võimutseda. mm, universum lõpuks paneb ju käe vahele, ta ei lase ju hävitada seda planeeti, mis on meie päikesesüsteemis ju täiesti ainulaadne ju. mm. et väga huvitav, vaatame, mis tuleb, aga jah, meie grupi omadele, kes iganes siin kõik grupid on kuulanud, näitab ikka ilusti pika ja õnnelikku tervist, täis elu ja järelikult ei saa midagi juhtuda, sest mul on siin pakis ju halbukaarte küll ju. ja ühtegi ei tulnud välja, nii et vaatame, mis on. räägin nüüd natukene saladust ka või? Räägi. Mul see 4 nädalat tagasi siis juba oli see juhtus. tuli üks inimene mulle helistas ja kõik oli niimoodi mures ja küsis, et ei, kuule ikka, kas sa oled vaadanud, kas ikka seda tuleb ja kõik, mis ja siis mulle tuligi see informatsioon, et tuleb droon selle elektri selle pihta, siis tuleb välja, et me tegelikult ei ole sugugi Eesti elektri peal, meile on valetatud. Venemaa elekter on, mul muudkui kanadust aga tuli ja Venemaa elekter on ikkagi Eestis olemas ja siis noh, mõni ütleb alati niimoodi, mis sa hirmutad inimesi, niimoodi kõike ma ei ole siis rääkinud. mõtlesin, et noh, et selle asemel võib multifilme vaadata, ei pea ju meie kanalit vaatama. et, ja siis tuleb välja, et tegelikult ei juhtu selle elektriga midagi. ja et see samune, mis iganes ta on, Auvere või Aovere või mis iganes elektrijaam see on siin Eesti, kus öeldi, et kõik on selle jaama peal, see jaam pole kunagi eriti hästi töötanud. seal kogu aeg on mingid rikked, et kogu aeg mingi gamma ja vale ja hämamine käib ja siis müüvad meile kallist Eesti elektrit, mis tegelikult on Venemaal. naabermaalt ilusti odavalt sisse ostetud, onju. ja siis niimoodi siis lollitatakse meid ja Mhm. mitte keegi ei julge isegi vastu hakata ega minna, sest kõik ju kardavad, kõik on ju hirmu all ju. Mm. et täitsa lõpp. ja siis ma mõtlesin ka, et kui mul tuli ka see info, et tuleb see mingi drooni, see ei olnud kogemata kukkunud, see oli droonirünnak sinna peale. ja kui nüüd noh, eestlased, no eestlased ei saa öelda, sellepärast palju meie eestlastena ju neid asju saame juhtida või kontrollida või üldse midagi sõna sekka öelda, onju. aga põhimõtteliselt on niimoodi, et kui siis riik provotseerib liiga palju, siis naaberriik lükkab oma elektri välja ja siis on meil ilusasti pimedus ja siis hakatakse kokkuleppeid tegema nii-öelda. Ah. ja siis öeldakse, oi jaa, meil ikka ei pidanud see vastu ja blablabla bla, ja jälle mingisugune rünnak oli ja mis iganes ja siis hakatakse siis vaatama ja lappima ja värkima ja siis hakatakse lepinguid sõlmima ja taastama niimoodi, et saaks siis see elekter ruttu tagasi. aga vot niimoodi, nii et vaat sulle Eesti elektrit. mõni võib küll öelda, noh, mingit idioodi ajal, ärge kuulake teda, aga siiamaani ma olen kõik informatsiooni, mida ma olen kanaldanud, ma olen kõik ju kirja pannud aastakümnete jooksul, kõik on täppi läinud. nii et isegi kui keegi ütleb, et ma olen idioot, no las ma olla rahulikult idioot. Ära hakka Pole siin hullu. ennast maha materdama, meie jaoks ta ei ole ei, ma minu ei hakka, jaoks ka. aga lihtsalt teadmiseks, et inimesed teaksid, vot nii. Ja. sellisena hoopis meie saade lõpeb. ütle nüüd midagi positiivset, üks ilus number. Ja üks ilus number, ma ütleksin seda, et tegelikult see aprillikuu on vajalik kuu igal juhul selleks, et adekvaatselt vaadata läbi oma suhted ja eriti vaata sellist kohta läbi, kus kohas sa nurised liiga palju. tegelikult see nurin ju kõik tuleb meie enda sees, kus kohas sa ei ole nagu rahul iseendaga. mis asi see sind trigerdab, näiteks mingid inimesed, sinu lähedased või kodus mingid asjad, hakka siis sellele tähelepanu pöörama ja tee muutus seepärast, et ainult läbi selle toimuvad mingisugused paremad tulemused tulevad ja vaata, kui meie kodus näiteks Maila teeb enda juures, mina teen enda juures, sellega seoses juba kõik energia muutub ja kuulake lihtsalt vähem neid igasuguseid jamasid, ma ei tea, minu elu on nagu lill, kui ma tean, et mingi pasaga sain kokku, siis see on minu enda tekitatud pask, astusin korra pasa sisse ka, ise ju astusin sinna, pidin harjaga ta ikkagi puhtaks tegema saapa alt, onju, mis sa ikka teed, ise astusin ehk siis see tähendab ka, et see on 14 energia, see on veitsa selline nagu porisemise energia, et nii. aga mis sa seal ninised, vana uss, hakka jah, toimetama ja tee korda. jah. ma räägin praegu pigem nagu ei no üleüldse kaameratega läbi endale, jah, et loogiline ja jah, muutus hakkabki iseendast pihta ju. jah, tahate maailma muuta, muutke iseennast. kui kõik iseennast muutume, siis ongi parem maailm. vot, me olemegi Mailaga siin maailma parandajad ja tead, Maila, kui jah, kuskilt üks jah, podcast'i külaline ütles ka, et need ennustajad ja mina, numeroloog ja astroloog ja kõik, kes me siin, kõik, kes me siin oleme, me oleme tegelikult meelelahutajad. et no ja, miks mitte. ja
me lahutamegi kõigi inimeste meelt, aga samas on see, et minul on omad tööriistad, millega ma meelt lahutan, sinul on omad tööriistad ja Mhm. lõppkokkuvõttes ikkagi teate, mida rohkem te ennast tunnete, teate, kus kohas teil mingi trigger toimub, kus kohas mingi miinus plahvatab, seda lihtsam on teil elada. et selle jaoks ongi minu tööriistad, numeroloogia, Maila tööriistad, Mailal on palju tööriistasid, minul on numbrid, aga ma näen palju numbreid teilt. Maila on minu käepikenduseks, siis ma ütleksin Mail oli enne mind loomulikult. mingi jube maag, issand, ma tundsin peaaegu su soojust. oli jah? ja teeme paneme veel. kokku, paneme kokku. ja issand, nüüd peab vaatama küünealuseid. ja ei no ma õnneks eile käisin, et pole hullu. vähemalt täna on veel puhtad, enne kui ma välja lähen. All right, aga lõpetame ära. Suured tänud teile kõigile, pange kommentaarid ja ja, mis siis ikka, aitäh, kallis ingel, kes sa toetad nii minu kui Maila kanalit oma nende ajavöönditega. ja las nad olla ajavööndid, kelle asi see on, mis on, onju. ja ma ei tea isegi, mis see õige asi on seal, ma ka aga ei tea, aga tead, see on natuke selline küll must huumor nüüd, mis siia lõppu tuleb, onju, aga see on nagu natukene küll negatiivsemas mõttes, aga et vahet pole, ingel on ingel, ükskõik, mis talle öeldakse, kas ta on mingisugune ettekujutus või mida iganes, onju. aga negatiivsema või selle nii-öelda musta huumori poole pealt, siit jääb ikka sitaks, mis sest, et peale raputad tuhk-suhkrut ja kaneeli ja ütled, et see on nüüd kook, onju. Noh, olemus jääb ikka mõttel samaks, nii et ajavööndid on ajavööndid, mis sest, et me ütleme nende kohta ajavööndid, mis vahet seal on, kuidas me neid nimetame. jaa, väga hästi öeldud. tead, eile ma kuulasin ühte šamaani, ma ei taha veel ära lõpetada, näed. ma kuulan ühte vene šamaani, Kašeta on vist ta nimi, kui ma nüüd ei eksi. ma tean, et paljud kanali vaatajad ka vaatavad seda ja Kašeta ütles nii kihvtilt ka üks lugu. Kašeta on hästi positiivne. šamaan, ta ennustab ka seal palju asju, mis tulevikus tuleb ja teate, oi issand, ma tahan kohe teile välja ütelda, ma täitsa jäin magama. kuulasin temaga mingi kell 11 õhtul veel ja ta rääkis ka, et unenägudest saab ju jälle see Maila sinu rida, mis ma nüüd rääkima hakkan. aga saab seal vastuseid ja igasuguseid asju, et ärge kartke seda, mida te näete ja siis ütles ka üks lugu, et igal valgusel on vari ja tekkis mingi probleem, et vari tegi mingi, sai mingi pasaga kokku, no siis ütleme, on valgus ja valgusel on vari ja need liiguvad kogu aeg sünkroonis. ja siis ja mingi, sai mingi jamaga kokku, onju, ja siis öeldakse valgusele, et no näed, vaata, mis see sinu vari siin korraldas. et noh, mingisugune jama, ma ei oska seda nii ilusti nagu rääkida ja siis valgus ütles, et oi, ma ei teadnudki, et mul vari on. et saad aru, aga see kogu aeg liigub meiega kaasas, eks see pluss ja miinus on kogu aeg meil olemas. aga see, et hakata ennast parandama, siis see, et me juba teame, kus kohas meil logiseb. no vaata see ka, et sa kõnnid uhkelt ringi, on ju, kampsunis on mingi totaalne selline auk sees. noh, ega sa ei tea nii kaua, kui sa ei näe seda. no ja isegi kui sa näed, on ju, no mis siis ikka, vaata, kes nägi. ma ütlen selle kohta, kui keegi näeb, et mul on tolm majas, et siis ma ütlen, ise nägid, siis ma annan lappi, tee puhtaks, mina ei näe nii jah, kõrgelt. ära siis vaata nii. kus see tolm oh, peab olema siis, onju, kui ta kus ma ei majas on? näe, mul pole prille. okei okay., no näed, läks nii näpust ära, vaata teate, see on nüüd see koht, jah, mis me Mailaga tihtipeale ma panen kinni, vaata ilusti salvestasime ära kõik ja siis me jääme kõkutama Mailaga siin tükk aega, räägime niimoodi, et davai, lõpetame ära. et nüüd täna pakkusime teile ka seda lõbu. jah, aitäh, kallis Maila. pange siis ikka laiki ja tellige ja no ma sinu eest ütlesin praegust, et Jaa, oleks juba peaaegu jätnud ütlemata. pange Mailale ka ja pange kusjuures Merikesele ka. ja, ja kusjuures, kui te veel Maila kanalil ei ole käinud, siis palun minge käige, sest seal on tohutult huvitavat informatsiooni ja kindlasti siis see asi ja siis ka tellige kanalit, nii nagu te olete minu kanalit tellinud ja vastupidi, kui sa oled Maila kanalil ja sa pole minu kanalil käinud, siis tule ka uuri ja siis puuri, peab tellima. siis peab tellima. okei, ja, tšau. Nonii, tšau aitäh, Maila. kõigile, tšau, kõigile tšau. tšau.